Wa ḥeqq Ṛebbi ar aɣ ihul ṭṭalb-ad. Iga ukan imekli, imensi, imekli, imensi. Kra lfayt ur jju gis nẓri. Ḥtta lḥadit-ns ur jju nssen kra ka gis ittini. A ur isserbeḥ Ṛebbi willi t-isseɣran wala willi t-igan ṭṭalb. Ma kma ḥenna yaɣ nɣar ar tẓil. Awa tuggan mar dar Ṛebbi ma d aɣ-t-id-ikman s tkerrayt-ad. Ur a ntekkat wala ḥtta azgen n wayyur, s iɣiyyden d aɣ-tlkem. Kemmi ɣar ajjaram a naygen. Wanna iskren kra, isker-t f udem n Ṛebbi. Imaɣ-d ɣar udem n ɣwan, ur igi ma ɣ-tultal, ula ma f tessusft. Allah a blas aka ɣid nteɛla f laḥamya. Tamnaḍt-a nna idusn, igzgis, ur jju ma d netta ikkan tasga n ddriwc, la netta, wala willi t-igan ṭṭalb. Awa mazza nessugr nekk ura kemmi. Iɣ nsawl, nawi-t-id ɣ ixfawn-nɣ. Ula iɣ nfis, hatin iwi-t-id ukan gis. Hiya Allahumma. Allahumma akka tfist. Tesxt lehna s uraw ibrin, d ugezzum n texsayt. Iggut ma nefka, a sers nsɣ lehna, wayenni ur ssin s lḥeqq-nnes. Hayyi ddiɣ a naggaɣ s bifadden lli sul igenna luqt-ad. Issen bahra limma-k ad teskizziwd. Ack-id ɣilad a ksmen alliɣ s iskizziwn willi tnganin. Yalla. Kcem ɣilad ar aytma-k. Ar ɣin tskizziwd ɣila. Tgint ukan sul a lmut n wul. Tekkit alliɣ tastwa tafukt ɣ igenwan. Max tujjamt aɣalla-nna g Millal a mamma s ad ɛafd Ṛebbi tgamt kullu taqqurt? Ur nekkis wawal-nnunt, ur nekkis s izan lli s-id-ikcmen ɣ-tsadnta. Rrehd-nk a iggan rkiɣ-t fell-as iɣli wasif. Ini ɣar ayenna, max lalla mamma-s nettat, ur jid as kra n turi ma tsalaɣ tgemmi-ns. Ur jid nekkin ad d-irzmen alli-nu, ur t-id-ɣid ufiɣ kzzat. Qqen imi-nnek. Zayd han lefḍur-nnek tmesrit, iɣ trit ad tefḍert. Imma han tizi imekli ad ilekmen. Hannay da ur tenna zzit d uɣrum d watay, lli kullu ɣin bujjin izan. S lẓar isn imur. Imṛebba daktur isayk. Amsṭa ma dir zayd amsṭa wala waman. Iṛebba udday-nna ɣar zzit annit, numna uddi s Ṛebbi. Zik as mqasus tumnt, amma ɣilad, wallah ur ittekka imi-nnek, iɣ t-id ur tḥerrirt s tɣraḍ-nnek. Amma is lefḍur-inu ayenna? Fur qeddam-inu dar tewwuri-nnek. Neɣ da d-ikellem ɣa kurayad. Iṛebba ayenna, iṛebba ayenna, iṛebba ayenna kurayu. Lmeɛruf ur ittwa imkan a t-ncciki. Id ictra manik tarca n gr iḍuran. Mad as izad tḥiyyelt a lmadani i yelli iseḥman ssuq? Ḥaqqan kiyyi muḥal ijji tekkit ssuq a tẓrt mani nkmnt lbhayim ɣwati. Iɣ k bahra issiḥ lmayan, tṣeddqt yat ɣ tfunasin-nnek i ljmaɛt. S lḥeqq-nnek ɣ lajr. Awa nniɣ nekki ur dari meqqar d ajgn n mad darun ay amɣar. Kiyyi ula lamin ɣ lbhayim. Ɣar iɣ awn tekkst trekkakt ad tskrm lajr. Hanna wa Rebbi ɣwid lxir-nna lli gis nskr ur stahlan. Meqqar d awal iɛdln ula tgi kini. Ili-k ɣ ljmaɛt. Mad a ma tbujjim ɣ tiqqiqt-a? Nɣd ur awn tekkst tafukt tabergagt. Ar tsawalt a Urkim. Walaynni ṭṭerbiyt-inu qsnaya. A ken iɛawn Rebbi d asummer-nnun, nekki ha ddiɣ ad sḥelluɣ tiɣrad-inu, kzzaw. Awi lfayt dar war lfayt. Ḍarb tteslim. Ḍarb nit daɣ tteslim. Ssufst-nn ɣ usgrs-an kraḍ twal. Tteslim a sidi, tteslim. Yuda-kem, yuda-kem. Kraḍ twal ka s am nniɣ. Ya Laṭif, ɣikad nnig imur yaggug ussufs. Is is tbayn kra n tifawt a sidi? Ini nit tifawt, tɛemmert imi-nnem. Argaz ɣilli ɣ d-ittut, ur nukk bahra didun yaggug. Hati ha. Mani a sidi? A s a ittagad. Ɣar ackid ar ttemnit ɣilli ttinin s Zi Ɛumar. Ar takkat lxaṭer. Hal lmluk ur a bahra ttinin isqcitn ggutnin. Amẓɣwa. Mexxer sis i tfunast. Ɣwa rad txelṭ i uɣyul d walim. Ɣwa rad tagult ɣ imi n tegrurt. Ɣwa d yaḍni rad tseglat ɣ waman. Truccut-nn srs lqebr n tgellidt n jedda-m. Ukuk a sidi Ɛumar. Ad yawi lqebr n tgellidt n jedda s urgaz-inu. Hayya ɣila kemmin tuft lmluk lli t-id-innan? Uhu ya sidi, tteslim. Awa, sker ma s am nniɣ tseḥsat. Ɣwad rad tseglat ɣ usekkif. Truccut srs tisi lli ɣ iggan. Is kullu tektit f ma s am nniɣ? Yya a sidi Ɛumar, tteslim. Iga lmexzen yat temda n waman iḥerran, gin imɣaren tiddac ḥacan aɣ aman. A tuẓẓumt n ccarija ɣ yut lbaz islem, ur akk inkid ula isli rric n saman. Iga lmexzen yat temda n waman iḥerran, gin imɣaren tiddac ḥacan aɣ aman. A tuẓẓumt n ccarija ɣ yut lbaz islem, ur akk inkid ula isli rric n saman. Ay, hay, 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 ha Ɣilas. Qar daɣ ma tkeccemt s uḍwar akk ak-d-iwin laxbar, diɣen daɣ gis teffaɣt ɣikan. Awa ssaɛt ad tannam ur d-iwin ɣwid laxbar is dis tlhit, ra s-ttin fell-ak bbin ur tas tlkmt. Matta ɣwid a Ɣilas? Izan a bi izan. Kzz! Ih. Izul ak tfrkt-asn. Waynni hat izan ar tḥennun ngrat-sen. Ya izi ɣilad, iɣ d-iwi laxbar i tɣawsa, ur a ithennu ula ra isunfu, ar tkull isbujji aytma-s d imddukkal-ns. Dɣiya nna f aɣufn. Ẓriɣ-k tḥawlt nnu kan ɣ lɛilm i yizan, ah? Wahli, ih, mck as yuf ad tcnubbust ɣ lɛilm i yizan, win ufgan. Ini-yi awa laxbar uḍwar d ayt uḍwar manik ad gan. Waxxa, laxbar n mit ad trit ɣilad? Win n ljmaɛt, nɣ d win ɣ nekkni, nɣ d win Taziri, nɣ d win izan? Ay, ay, matta ɣad isnuḥyutn a bi izan? Nniɣ-ak f-iyi laxbar uḍwar. Mad ak izukan ttas ɣilad, win uḍwar n Ayt Belcger? Qa aḍwar hati ɣikad ayya. Ljmaɛt tsala lhemm ugayyu-ns. Nekki d immi, d ayyan zud nekkni, hat uḥeln ɣar d iguyya-nsn. Qa wayzan ad lli hati ntni kaygan lɛemmart ɣ uḍwar. Kzz, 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 kzz. Awa Taziri nttat hati. Tmirk ɣinna bi izan. Igum-iyi ɣunck-ad laxbar lli yi-tkkist. Wa issn dak ma tsyart, hat ur akk idad li bahra s-ak-yaɣ. Wahli, mck ntwura isul iṭṭfrn. Ak-issehna Rebbi a Ɣilas. Awa ad ak-yaws Rebbi a bi izan. Amin. Ak-issrbeḥ Rebbi a sidi. Ɛfu lli s lli s-iyi-tnnit. Bismillah. Yak nniɣ-am ig asggan. Wellah a sidi ar nna izd azeggaɣ a sidi tnnit. Waxxa, ar a tt-id sbadleɣ. Uhu, ɣar ajj-itt lliɣ t-id tiwit. Ɣwad ɣilad itḥasab f lmluk. Walaynni han tfurkem ddaw usggan. Ar a tt-id tawit ur ta truḥ tafukt, nɣd han ɣalli isenna, ur ra gis iffuɣ umya. Zayd ɣilad bbi tazzla. Ad ur tmnit s ufasi wala aẓelmaḍ, ula tnnit nɛam i yan am iɣran, ar d-tawit afullu s asggan, iɣ trit limurat-nm ad gaddan. Waxxa sidi Ɛumar, teslim. If-aɣ Ṛebbi ɣ tmazirt-ad aman s igudin. Sud akal ismɣi kaygat a naɣ nxlef. Waynni tga mi tmazirt-ad ad tesmɣi tayri d lḥnan d ɣulawen ig bab-ns. Tajmaɛt-an mi tiwent, tuger-kem. Qqen imi-nm a kem-in ur iqqen. Ma rad is isawal uɣbalu-yad? Ini mck d useggas-ayad, abda mmaɣen ayt dar-nneɣ d ayt ugemmaḍ f waman. Agumma ta iɣ trit ad tagumt, as ur tagumt ɣ ṣṣaḥt-nnem. Ahya ta, sfeḍ ma s d-uriɣ ɣila s ɣ umuddu. Ma da tattinit? Aw, ɛla slamt-nnes. Allah iselmek-m a ḥenna. Ur ssneɣ max ar gigi ittɣama uɣila s igellin. Hiya ḥaqqan lliɣ iga igiggil igellin. Ur iṭṭaf baba-s ula ma-s. Uhuy, bla ɣikan akk. Hiya kra yaḍnin a yan a illan ɣ wul-nnem. Ur d lḥnant a yan a tac. Agum, agum. Han kemmin as tsur yugum. Iɣ d ɣar aɣilas a kem issiḥnan lli s umɣar, akk akk iruḥ ulmayan. Mnik zeɛma a sidi Ɛumar? Zeɛma tassaɛt-ad, tagayyut-ns ur a gis itudwar umya, d ul-ns ixwa. A k-isferḥ Ṛebbi a sidi Ɛumar ɣikad iyi-tesferḥed. Ini-yi, a ma ɣer iɣ ur iswingim ablaɣ nekki? Xtalli kulli rxan alni iḍerb talli s umɣar. Rad t-ajjiɣ a kem-id-iketti iɣ ra icc d iɣ ra isu, ad itɛeqqal ɣ iḍs, ar s im-itjiwjiw iɣ igen ula iɣ inker. Iska. Iska mit a ssi Ɛumar? Iska lfutuḥ n lxiran rɣan yan imik. Ak ur ihul ɣayan. Kra gan leftuḥ rad t-nefru a ssi Ɛumar. Ikad awi ifulki ssi iɣ iyi-t-tennit. Awa ɣilad rad ɛemmreɣ nnit. Gid imezgan-nnem tesfelt i ma rad am-iniɣ. Hayya a sidi Ɛumar, ar ak-ttellaɣ. Ra iyi-d-tawit i ugezzum ɣ tmilsit-nnes, a fell-as skreɣ llazem. Ra kem-in-irkem s tazzla, ar kem-isiggil ɣinna ka ikka. Hayya ma xcca ugezzum ɣ tmilsit-nnes? Ɣilli ḍalben lemluk a yan, nekk ur ḍalbeɣ yat. Zayd, zayd sker ma s am-nniɣ. A k-isserbeḥ Ṛebbi a sidi Ɛumar. Iɣ ur ta teftit, sers ɣin ɣ isegwi-yan yan sin id walef, ma s ad ittawiɣ lebxur. Wakk, wakk a sidi Ɛumar. Illa dari ɣila ɣar yan walef, ar d-urriɣ. Waxxa, waxxa. Sers-t ɣin tanit. Sers-t ula abezgan illan ɣ ufus-nnem. Acku lemluk nnan-iyi ma xcayn ḍḍamana, ur ad t-qbaln areṭṭal. Ɣalli s iyi-nnan lemluk a yan. Teslim? Teslim? Ɛla slamtk a Mccardu. Lbarad, Allah isellmek. Ar tcewwart? Lqiyasa? Manik a tgit? Aq, miyyan ɛla xir ix kul sriɣ. Ula sfeld ɣir ḥsen giɣ ɣilas. Kra mani ɣ rad thennut zzeɣ lḥess-inu d wudem-inu ablaɣ ddu wakal. Ssaɛt-nna kin gis mḍleɣ. Tfuk. Anni qqareɣ imi-nnek ig uxsan-nnek, amin gis n tayamin. Acta? Ẓriɣ-k naḥya ma ttaɣ ikad akk tgit. Tamumt, udem-nnek yukin, twerreɣ tgenzit-nnek. Ma da wa tinit? Ya. Yak ur tudent ur ak-tenna temɣart? Awa ḥetta kiyi. Maxa tamɣart-inu tesfaw ad lli kra bla ixef-nnes? Ṣafi, ṣafi. Ḥraj jussa ma yesrek ka ḍerbt ay Mccardu. Mani aɣilas? Anwal. Aq. Ayyih. Ɣik nna ittegga wanna iccan imtcan ya Laṭif. Ma da wa tinit? Acta? Maxa ad ur ddud dar sidi-k Ɛumar ad ak-isebbib? Qa ixṣṣa-yi sul ma yettsebbibn i sidi-k Ɛumar. Izda yi-sebbib nekki. Awa turgi-k tgra lweqt ɣik nna ya Mccardu. Ixṣṣa s tnit tawit ɣ ixef-nnek. Aɣilas? Nɛam. Aqqa lḥnant ad nnek tggut. Aqqa kiyyi tkcmt-iyi-d ɣir s hakkak. Aqqa ixṣṣa ad trart lɛaql. Nekki bɛda han wallah ur k txṣṣ yat trmant nɣ d yat tẓurt n waḍil ɣ wayda-nu, a s ar ttfrit s waqqa awal-nnek. Yak? Ya. Ayda-nu, ayda-nu. Wanna isfldn i wayda, inna-k mnck a ila wayda-ya. Awa sidi ur a tḥeccamt. Ɣun cclaɛ tbdda ulgma d sidi. Qnɛaɣ srs. Igum-iyi. Yak? Ya. Qnɛaɣ sis. Iqnɛa s yat trmant ɣ usggwas. Awa ɣilad ay amɣar iqqan-d a nrẓm Agadir, a nfi kaygat yan arrat-ns. Lmadan, is tssnt iwttan wayda-nk? Yah ay amɣar. Is a Ṛebbi tssnt taɣamt-nk ɣ twala waman? Yah ay amɣar. Iwa ma s a sul isiggil ɣwad a Sɛid? Ma tinit qqn ɣ Ugadir ɣin, iɣ ar tkulli ikmml arrat-ns s tɣri. Lli-k ma wa lhemm-nk a Lmadani? Is ur tssnt a Lmadani is inna ṭṭalb mas ittyuzdaɣ Ugadir mlkn-t lmluk? Tteslim. Ur aɣ-t-id awd yini yan ur innin. Awa tteslim. Wanna t-inn-ilkmn ra t-jdrn, ssiliḥn aẓur-ns ula lḥess-ns. Wa-ns ɣar ibdrn ra ttutn s kra n zzabanyat ḥmanin. Awa ad ax-yaf kra ufessay. Yak iɣ ra issn iḥkm ɣ lǧnn ula lins. Inat-as a isma-s mammi issn. Hati middn rmin, srfufn-tn ccḥut. Wa Lmadan. Hati ur purtaḥ tirit kullu tgt ma ixlq Ṛebbi ɣ luḥlal. Zayd a lkm lhemm-nk iɣ t-iṭṭaft. Iɣzan biyzan. Ad ukan nkr xula nkk ad sḥlluɣ tiɣraḍ-inu. Imma jmuɛn-d iɣrban, ur tent-isḥlla. Ar ttinin, lḥurr ar t-ittakz ɣar s usmlqc n tiṭ. Imma aɣyul, ma xccayn unzl nɣ taktut. Allah ihnnikum ay nmɣur n ljmaɛt. Sɛid, ay ṣḥan, iggra-k-n ɣwad jjmaɛt, yak? Imma kiyyi ɣar yunf-ak, ula inna gik ar azkka. Issnt-ak ma tskart. Rwaḥ ukan a nmmatti zzɣi. Ad ɣid ur nsggur ukan n zzabaniyat. Tɣṣan. Hakka wa hak, hak s bizan ɣilli ɣ iqrrs. Ma daɣ tlida? Wa lḥnnat unarus, is alliḍ ufx tifrxin a ur illi ma fllasnt itɛddan, nɣ d kra ula kra. Tusit-asnt bahra lhemm. Igllan. Qmit izat unarus, izi argaz walid igan, hati ixṣṣa ira lɛaql s tfrxin uḍwar-ns, hati ḥna tizi tad, tizi ad lliɣ nlla, hati ar nn-ittẓẓmaw, max ur as tfrkt. Ɛad, ɛad. Walaynni hati ur illa ma yessikṣiḍn, ula ma yeẓẓmawn i kiyyin a bizan. Kmni dinu tḥssat. Smana ḥna. Darx tilisan taggat. Allah. Ar taqqam s lxaṭr a wi? Ar taqqat s lxaṭr bi ifadden ad ak-iyi, ɣucka dina ugerjum-nk. Rrehn-nk ad is-isseḥḍer. Dibit ukan sul ɣ sabbiḥ. Kan ayf uɣundus-nk. Iwa, yalla, ar taqram. Iwa, iwa, iwa. Tssnt ma tskrmt a tifrxin? Samḥamt-as taddurt-ad. Ukan iɣ nn sul yurri, nẓr ma dis nskar. Afak ma ta Tiziri, ak ma ḥna yessrbḥ Ṛebbi ɣas-nt ur tgit lɛaql. Hakka wa s bab n lɛaql ar isawal, ur d akk as tifukka. Akk akk alli s umɣar, nna imi zeɛma is akk ur illa ma d-ikkan mnid-nm ɣ lɛaql. Is trit ad ak-nsamḥ nra rak taṭṭagiyat-nk? Kzzz. Ah ya mtati, nekki beɛda Allah inni-kunt, han ur gigi ma yettcahadn. Lḥurma n Mḥenna iɣ ur trurt taṭṭagiyat-inu, hati rad ikul uccin izan agayyu-inu. Is trit ad ak-nsamḥ nra rak taṭṭagiyat-nk? Kzzz. Hiya ixf tid ɣila s turtit n mamma-s, tawit-aɣ-d gis ṛṛemman. Tɣzan-ak. Wakk wakk ḥenna turtit lalla mamma-s hati taggugn, ḥtta ɣar as-lli s ittawin icqqa. Ixka trit taṭṭagiyat-nk. Hiya max cin ad ftuɣ. Yallah, skizzi. Tawit-d ikizan-nnek. Ṭalb! Wa Ṭalb! Ṭalb! Wa Ṭalb! Sidi Ɛumar, wa Sidi Ɛumar, Sidi Ɛumar. Hati, hati a sidi, sers-d a ba-inu, ibuqan, sers-d, hati a sidi, sers. Aɣ nnar wass lmaraḍ, ma d akken i tɛaqelt. Yat tmɣart a Sidi Ɛumar ar ak taqra. Yat tmɣart? Yat tmɣirt ukan yan. Tesngar-am-aɣ d uba-inu, ibuqan n wur d lluban. Irwas wan ɣad isers sul g ṣṣaḥt. Billah illa illi ihwan a baba-k, ayɣ ur ufiɣ ibuqan-inu, as ar k-nɣiɣ. Yallah, aqrib. Tihiya kemmin ayad. Izd-ak-iyi, amẓ. Hadi imekli-nnek. Ibrin daɣ. Ad aɣ-iḥfḍ Ṛebbi kullu ma illan ar isiggil s ibrin. Abla Ṭṭalb ar tbedda siggiln ibrin. Ḥemdi Ṛebbi tcekṛt-as-t. Lli ɣad ittilin iḍarn ar dark. Ḥemdɣ-ak-t a Sidi Ṛebbi, cekṛɣ-ak-t. Ya Laṭif, ya Laṭif. Wellah ar ten-daɣ teswit s waman n ififel. Ɣaylli ssnwiɣ i ixf-inu, aɣ ak-d-kkisɣ. Rẓagn-it lɣ ilmmusn. Tiwit-id tanyaft. Wellah am killa ma ilmmusn irrin-m d ujmuɛ-nm. Ma s tennit? Als-i ma s tennit? Nniɣ-am, izd ur tufit ad tskrt imikk n lajr tqqnt imi-nm? Max kiyyi ur tufit ad tect ayn as k-ḥsn mddn tqqnt imi-nk? Liḥsan? Sll-i zi liḥsan? Hiya tawala n Ṭṭalb ɣilad kemmi tga sul da lmɣar liḥsan, yak? Waxxa tihiya, wa nekki d imayad. Awa nekki d-ik aya, ur awd-i tskrt udm n Ṭṭalb, ula yucka-d did-k d bu uqrun. Hakka wa hak, hak. Hakka wa hak, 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 hak. Ha, aywa, aywa, ha, ha, aywa, aywa. Hakka wddi, hak, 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 hak. Aqṣar a Ɛisi, gutna ya. Aywa, ha, ha. Ar ittakr limma k rrman umɣar. Awa, ha. Anda kusa. Ar ittakr limma k rrman umɣar. Awa nfulki. Wellah a wdda bla illi s umɣar tlayt ma s ad ibbujjin zut tizati. Nnant-i walu bla daɣ tawit rrman. Awa kkseɣ-asent snat ɣur-tin baba-s. Ḥigllin, max is-asent izur tawit ɣ win-nnun a Bizan? Qnniɣ-ak nit a ɛm Ccardu, hat illi s umɣar a inan awaɣ-d rrman ɣ wiydan. Rad mlɣ i limma-k illi s umɣar wala illi s lqayd. Yallah, kamel idin udar ljmaɛ dar limma-k. Qmel-i ɣar a ɛm Ccardu ma tgit izan ad aḥfḍ Rebbi, kelli ur attasusn, ur attasusn laki. Awi xtaft kra ifadden, tamsti. Zdi Ɛumar, a Zdi Ɛumar, Zdi Ɛumar, a Zdi Ɛumar. Kiyyin a yadda ɣ imuslmen n Rebbi, teffɣt-iyi-d ɣ tkeccuḍt. Ma iga ɣar ma trid? Aki a Zdi Ɛumar, ad iyi-nnan iɣ truḥ lweqt n tẓallit tɛaqelt-iyi-d. Awa, zayd udn, a bi ifadden. Balak da truḥ. Cawra. Ma iga ṣṣbaḥ? Labas. Wana drwin lɛerba n Ṭṭalb? Ur as-agi mẓiɣ, ur aḥsan wanṣab. Yalla, balak da truḥ. Nniɣ-ak a weddi a Sidi Mḥemmed, ufiɣ-t-in iɛemmer yaw wass ssekkar s ṛṛemman a yelli ɣ iga bark Llah. Aq, issukf-d kullu ma yella s ddags ula ma yeḍra ɣ wakal. Is awan tessent mas ad tinit niɣ d uhu? Wakk, wakk a Sidi Mḥemmed, nniɣ-ak ẓriɣ swal-nna ad ira tectukka. Taraɛit iggutn ad. Tajdit ar ittaḍr ɣ waydan-u ar dari tazzalt. Irur, irur a Sidi Mḥemmed. Wa ḥeqq Rebbi a weddi a Sidi Mḥemmed. Ar ttazzaleɣ, ar ittazzal, ar daɣ ttazzaleɣ, ar ittazzal. Sunfu, sunfu. Ma tiɣint. Aywa. Ma taɣliɣ tnefl. Tazzla. Yeh, nniɣ-ak ar ttazzaleɣ ɣilli ad tggirn iwurzan-inu ittaqaca. Yuda-k ula tazzla-nk. Wellah bla isnfl aydan ḥila ḥamya. Wa ḥeqq Rebbi a weddi a Sidi Mḥemmed ar tesrfufneɣ. Wayen iḍalm billah, ur ssneɣ mani d-yuki. Ak ig Rebbi d man yukin ula man ikkaṭṭan. Kl gddam-inu mni mani ɣilla. Waxxa a Sidi Mḥemmed. Kzzam tati kzkz. Tizatin ad li kullu mzikiknin ur gant ma itḥgar yan. Aggznt ur ccint xti d ṛṛemman ad ula ihiznt rrezq. Waynna a wddi ziɣ d rrmman lli illan ɣ turtit umɣar immi-m iga lmliḥ. Kkz-t, icbeɛ aman. Aynna ḥna, waynna ḥna, nekki d ḍḍɛif-inu, taṭṭiyyat-inu lli iwin-d issi-s ad lhemm. Bizan, a Bizan. Nɛam a Yaqran. A Tunaruz. Nekkin a Tunaruz. Awa ha rrmman iwi xti. Ufemt-iyi a ḥna taṭṭiyyat-inu. Ɣar cci s tdusi. Sfeld-iyi. Han wellah abla isellid ar itɛezzin, rraɣ-ak taṭṭagyat-nnek. Sul s bezzi zk as-tkis ɣi tacca-nni lli gant laytma-s. Kz ata kz, kz. Hati nekki ssanɣ aylli timcirrit-an issxecn. Tnnit i ɛezzi ɣ darm. Wah, zud aqqay n wallen-inu. Ur ḥmilɣ ma flak itɛeddan a wdda Bizan. Ini, ur tufit ay tqḍut ya lɣaraḍ? Kz. Ih, ih, ya lɣaraḍ. Lɣaraḍ igan manik a Tunaruz? Aɣilas, amdakkel-nnek ay iga. Kz ta, rruḥ d rruḥ. Iɣ tufit ay dars tawit ɣar yat tgzzumt mẓẓin ɣ tmelsit-ns, bahra dar itɛezzit a wdda Bizan. Mad akk trit kemmi yat tgzzumt ɣ tmelsit-ns? Han akk kemmi taṭṭagyat-inu. Hati taṭṭagyat is ak t-id-rurɣ ɣila. Skr ma s ak-nniɣ. Rad am-d-awiɣ aqeccab-ns kullu-t, sul ad d-iliɣ ugens-ns. Uhu ya weddi, nekki riɣ ɣar yat tgzzumt mẓẓin. Yat tgzzumt tlla darm ur da truḥ tafukt. Ra bahra darm ɛezzuɣ, yay. Wah, wala yisɣi. Kz, kz, ma gigi tssent. Iski zili. Ahya takemmi? Nɛam, ahya wakiyyi? Hakka weddi, hak, hak, hak. Ẓriɣ-kem ur akk sul tessent ad tuqqert yan kem-yugren. Mad ak bahra ittini ugayen ki sers tugret midden? Iɣ tgit kiyyin amɣar, nekki hati tamɣart d nneṣṣ ad giɣ. Sfeld-as ma s-tenna. Sfeld ɣas. Awa sfeld ya ad am-iniɣ. Tajt-nn kullu n ḍumatan d inɛibirn-nnem. Wellah ay ɣi ur tekfit s luqqer, kemmi d Bizan n turut. Ar gigi tẓert maylli ujju ur tẓrit. Ɣikan a Sidi Mḥemmed. Max ma jju gik ur ẓriɣ ad kik ẓreɣ ɣassad ay amɣar? Afulki yaggugn gik, nɣ d akk is gik inɣuba. Mad ak isrgn ayla fell-atneɣ tceṭṭaḥt ɣi? Iwa ra nẓer ma ra ittcṭaḥ ula ma ra itneqqar allun. Ati hiyya ɣur ihiyya umya. Ini-as ak yali fell-aɣ itbit. Ih, ih, rad as-nniɣ zriɣ-tt s ugmaḍan a Sidi Mḥemmed. Ayenna ra tinit, init ɣi tadjt-nna ugmaḍan. Yiwin Bizan ata. Sidi kayga yawa, ma t-yaɣen? Ufiɣ-tt-in ɣur-tin Sidi Mḥemmed. Iɛemmer deg ticwarin s ṛṛemman aylliɣ gan bark llah. Naqs yan mi kan sskut. Iɛemmer deg takbant aylliɣ gan bark llah s ṛṛemman. Ɣar iẓra-yi, irwel-iyi. Naqs a waha nsskut. Iwa hati nsskut a Sidi Mḥemmed. Waxxa. Ma zza tram ad as-skreɣ? Iwa nemciwir d lejmaɛt. Nẓer ma s la fell-as teḥkem. Acku ggutnt-as tilli bahra irwi. Helli! Awa inna s fell-as teḥkem lejmaɛt. Ilin inagan, fruɣ-t. Inagan ifat n Ṛebbi. Is akk zrin leqyas. Akka ur gin zund ameccar d wad. Han tugga-ns ur dar iswin ta 100. Aq, Sidi Mḥemmed, tudra xta. A wallah nniɣ-ak ma rad nẓer ma s tenna lejmaɛt. Ukan i lmadint, nekk d tmujmuɛt. Awa ɣikelli ukan themmit kiyya ula lejmaɛt. Ih, bṛebba kun dur ksiɣ zri talat. Kl qddam-inu ya. Sfuxt ad agayus a Sidi Mḥemmed. Tessent ayenna? Nɛam a yelli. Yurri-d uɣilas ɣ umuddu. Ukan tẓamit a yelli? Is helli nniɣ. Zeɛma ɣilad ɣ imi sfeldɣ. Mani ɣ as tesfelt a yelli? Dar tferxin. Ma tiferxin zzeɣ gi tessent? Awa tessent ukan ayenna. Tiferxin, xti lli bedda. Tiferxin an a yelli, ur takk ad arsent tufit kra lexbar. Axay tḥta kemmin ayenna. Sfeld helli beɛda ma d riɣ ad am-t-iniɣ. Hayya ḥenna, yan kullu s imezgan-inu. Awa ɣilad ayenna, Lliɣ d yurri ɣilas ɣ umuddu. Han ur sul iga lḥal i ljmaɛt yan ula sin. Han ḥtta nttan ra yaws ɣ ya usga, bac ad rẓmn Agadir, a gis asin arratn. Fiss ad aɣ ur tgt taguri. Ad fissɣ? Ad fissɣ a inna ar managu? Aydan ɣ ičča. Aman lli f immut baba, ntni ka sis isnfɛan. Mas ur ifssa s ur gigi tsiggilt a inna? Nniɣ-am fiss, fiss. Iwa hati ur rad fissɣ. Awa ɣilad a ljmaɛt, iqqan-aɣ-d ad nmcacka f yan wawal. Awa nekkni a sidi, han kullu ma k-iḍerran, iḍerra-yaɣ kullu-yaɣ. Iɣ da ntmsiwir f ma iḍerran amɣar af d nmun, han ur ta akk a nmun f umya. Iɣ d ɣar jrrt n Biyzan yad lli ka daɣ igan ssibab a nmun, han ur ta akk a nit daɣ nmun f umya. Iɣ ukan dark ur tgi tamunt a Dami a lmadani. Imma han ɣad lli f aɣ d ismun umɣar, amukris meqqurn a iga. Awa mla taɣza ma iga umukris ad lli f kullu nsnker ẓẓaẓaṭ ad. Hakka wa hak, hak tijmuɛ n ljmaɛt gan sul ɣar ẓẓaẓaṭ. Actaki? Xṣṣan ukan sul yan mennaw isggwasen n uṣlab d ibunijn n uɣanim. Asna tinza ɣwad ay amɣar, a sul iḥsu yan mennaw leḥzab a ig ma ittgiwaren d ljmaɛt. Ar tn kullu beɛda tkemmelt ki, fad ad tiggilt ma mu tn tesseḥsawt. Ay, hay, hay, hay. Anniɣ-k-in, ur ak tḥasbt yan ɣ igiwr ad. Iz ɣar nqbel ak ad did-nɣ tgawart, yini-ak ixf-nk is nit tgit kra. Ha? At innan yadlli, yan immens n tazzanin, iga muḥal is yaẓum. Awa ḥenna nsnker takḍrurt ɣ tallaɣt. Ra illi d-iqqan iqqan, iɣ ur trwi ur sar ṣṣfa. Iga-t lḥal, waynni irwayn taḍḍurt ad. Ur gis nunniɣ kra ustay. Mak mukan ihula i titnnit? Ɣilas, yurri d imaggar-nni d wanu d iḥman. Ur d ma ɣ-nni tgga afus, ula ma issexsay. Wa ili ḥtta kemmi ɣalli kem ihuln. Wanna imiran ḍḍerbat, ur tak thult ɣ-yit. Wellah a ḥenna ar kammi ɣad akk zɣ man tasga twalat. Awa ḥenna iɣ tessent kemmi man tasga twalat, yudaken. Bismillah. Ɣayan ay izziwzn. Ur ssneɣ mani walaɣ, ula mani mugiɣ. Awa ɣila ɣayad lli tskert. Issusem-k? Wellah a inna bla istalli gigira umccar d yan leḥram. Amma nekki, skreɣ ɣar ɣilli s iyi-tenna yelli-s umɣar. Ma s ak-tenna? Kkes-iyi-d ṭṭagiyat-inu. Tenna-yi ad aɣ-d-tawit ṛṛemman ɣ turtit n mamma-s. Awa nniɣ nekki d ixf-inu. Turtit lalla mamma-s tgellint, ur tga ma ittbejjar yan. Max ad ur s wa ngmeɣ, ad as-d-awiɣ ṛṛemman ɣ urti n baba-s. Ur ijla yat, ur ittakar yat. Awa xtad, ur akk gis tskert ma ihrcn. Hiya ɣẓan, kzayna. Hata izan a inna, ssn ukan ma tskarn. Ur a tnin taft ad am-bujjn f kra ɣ ur tlla lfayt. Inna-yi daɣ izan. Ittindi. Hakka wa hak, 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 ismun-d kullu waḍu tizwa lli jlanin. Izan ukan ad a inna, sul walli bahra iskizzin. Wala mck ad agan ɣ wid tizwa. Issawal bakur ad ajja. Awa kcmat bɛda ad awn-ɛemmreɣ atay. Ur aɣ-d-dar win watay a Tihiya. Mad awn-zaygan iḍarn ar dari? Yak ur illi mad awn fell-at innan kra. Tessent ukan mad aɣ-d-iwin a Tihiya. Wanna iffuɣn s usayes a iḥuc, ur a issent aludem-nnes. Rkuz! Ɣikad nit a inna nɣ da sul zaydeɣ. Hak a wddi, hak, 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 hak. Hak a wddi, hak, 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 s rkuz. Aqɛic ɣilad ad ljmaɛt. Ḍḍerbat-nnek daɣ aya da amccarḍu. Waxxa. Ma igan amukris? Yiwin bizanat-a, ufiɣ-t-in ɣ urti n umɣar issukk-d kullu gis. Ibɛda, tugga-nnek ur zrint, ula qebleɣ-tent. Ula awal-nnek ur iyi-t-iqbel umeẓẓuɣ. Is bɛda ɣid llan irgazen ma iẓḍarn a isawl? Awa iɣ tḥegrt a Tihiya amccarḍu. Hiya lmadint. Nekkni nit a tḥegrt lli gis igan laman, nekk tḍma ittḍufn ayda-nneɣ. Yuɣzan am umɣar. Iɣ tluḥt lɛib ɣ umccarḍu, tḥegrt, ha nekkni nit sul ayan. Ur ḥegreɣ yan, ula ḥemmleɣ ma yi-iḥegren. Waynni ljmaɛt, ur tt-tgit ɣar kiyyin ay amɣar d umccarḍu d lamin n ttjar. Han ur d kullu tkemmlem. Hiya ɣilad nekkni, tekkest gid-nneɣ lfayt. Kiyyi yadlli, mnack ad k-sfuɣ lfayt. Iɣ darun mad iyi-ttinim a ljmaɛt, ɣrat-iyi a kwn-in lekmaɣ, s umras lli ɣ a tmun ljmaɛt. Ukan ayenna s fell-as tḥekm ljmaɛt, fruɣ-t. Awal-an ad dari yeggran. Is sul ma s awen nenna? Ah ussad! Kzza! Kzzennaw! Kzza tawi! Ma s as ttfukkun d Bizan igellin? Nttan igellin iga ɣar takurayt lli s aɣ ukan kkatn ar aɣ sas mmaln tadusi-nsn. Ɣilli ɣ illa waṭṭan, ur jju t-lkmn, ula ggren i itersawn s usafar. Man asafar a tsigilt a t-taf dar walli t-iḥermn ixf-ns? Ssn ukan mad watsn ula mad ran a t-gign ɣ-lkmn. Taḥggart d tḍunnayt-nsn, max ca ad asn-t-nkks. Ur asn awddi nẓḍar, ula nẓḍar i ḍḍrbat-nsn. Nkki ur iyi sul tssiḥl tiyti-nsn, ula ihul-iyi kra darsn ikkan. Acbar ha idis-n gis, ar d ukan nẓr ma ra irmi. Nkki ksutɣ s ikka a Ɣilas. Ur siti tksut yat. Kmmi ɣar ɣama tama-nu, sthennaɣ-km. Nkki ad lliɣ daɣ tama-nk. Awa xtad ɣilad ma s a gign tsiggil? Ur da zzallat ḥmanin ayenna ɛibad Llah? Billah lla illi huwan. Ayɣ ur nufa fsayt ɛlukrit-ad-ns. Abla dar kan rant zzallat ḥmanin ula tid krmnin. Tɣzit fell-aɣ lmuṣiba, a Ṭayyab. Ur aɣ-tnɣit ur aɣ-tḥyit. Nuqsn bdda larya-nk ula tawuri-nk. Awa ndrs ula lliɣ a ntmni timɣarin, ar ttalnt imi f ṭṭalb sakant ad ur nsrrg. Xtad ur as sul iɣama, abla itkks awal ɣ tmzgida, ar txtaf midn as ljameɛ. Kiy ad ur nṭalb ka k-ihuln. Hu ya amɣar, ad ur nk izwar d kullu ma illan. Walaynni xta, hati tnggl k zwar kiyi, fad ad sri zrin ki. Ajjat ax nawi kullu ɣ ijmuɛn axwanin. Tmlm ax ma ra nskr ɣila. Xtnna, jjat-ns ɣila tbayn. Irbba wddi ɣur tqqnt imi-nk. Durt a wa durt, ad ax iḥfḍ Rbbi. Larya-nk ur as njamn ula rsyagasn. Ra kwn gis thnnaɣ abadan, walaynni ad tḍfrm larya-nu. Managu a wddi jjurnt f larya-nk? Is ax jjur sslkmn i uftas ula llaɣ? Tikklit-ad tduqqr sri tihiyya taggurt ma ɣ ur tnjam. Taddurt-ad iɣza-d gigi umɣar d rrbaɛt-ns ɣaylli ur ra tn-sar issfrḥ ula yujj-asn kra n wass immimen ɣ tudrt-nsn. Wa ka tihiyya, lḥrub n ɣwin cqqan. Is ka jjur illi ma imḍin lḥrub-nneɣ nkkenti, iɣ iftar kiɣ aɣ d iɣza. Awa ḥenna la ilaha illa Llah. Yuda ixsr s yumnyan, ar managu ra kan tɛbat ṭṭalb d umɣar d Lamin. Tadallit ur tt-iqbel Rbbi. Ini ɣar kmmi ɣila, ma twatst ad tt-id-tlkmt. Ɣaylli igan azrf-inu, ma ḥtta kat-inu tessufa ccuruḍ-ns, iqqan-d ad gaɣ yat ɣ ljmaɛt. Ar akkaɣ larya-nu ḥtta nkki. Wanna iɛjb wawal-inu hatin, wanna ur iɛjib, ar as itɛjab. Wallah a limma-tsn. Ur ttin gisn ictta wakal. Ahya tawi. Tɣawsa ur jju illa ma d as ifrkn ɣ udɣwar. Ma tga? Wah, kraḍ isggwasn aya, ur jju illa ma ismmussn ssibɛ ula tameɣra. Irwas ukan ad aɣ iḥfḍ Rbbi, is d kra n tagad ad aɣ ikkatn ɣ udwar-ad. Wa tagad nkkni as tt-igan. Ɣar ibbi-tt kra ɣ kra. D ur inna kra ya mar ikra. Qleɛ ba wa kiyyi, tgit bda qqaqq ɣ wawal. Anna g marra d nk ann issaggugn ssibɛ ula tameɣra ɣ udwar. Yak uhu? Ya. Wallah a sidi ar ak iɣẓan. Ẓrat a wa ma d issnkrn tagḍrut ɣ ugmmaḍ-an. Bizan-an. Irwas izdaɣ gis zzat ihya zzeɣ tigmmi. Bizan, wa Bizan, acta warɣi? Mada tramt? Kunni ukan a igan izan sul iḥla baz n lmut, aliɣ ka ay tbujjim dama, kullu ma iga wa sserḥ tɣidi ijrman. Wah, Bizan, lxesran n rrya lmut iwent. Yak ur daɣ illa ma d ak t-isṭeyyren. Kzna, iga ɣan ccɣel, ra lɛaql ɣas dama d ak ur ittisil lmenxuf, amma din kret sewniya, kzatna. Wallah a sidi bla lɛejba iga Bizan-ad. Ifln igellin lɛaql-ns ɣ udis n mass, iṣaḥ-as kullu. Lɛbat a wa lɛbat. Awa xta da igan yat tmatart ɣ timitar n tgira n zzman. Tamɣart ad tekcem icagukn n yirgazn, tili d lajmaɛt ar tslimur. Xtan, hati iṣiḍ as tt-imlkn. Nɣd isns is izri unufl zɣ Bizan-an. Awa ḥenna iɣ tujjan ad tskr ɣaylli tra, hya tmman irgazn ɣ tmazirt-ad. Awa ḥenna ad ur issgru Rbbi lkcift i lɛmr. Ini ukan ad ur issgru Rbbi lɛmr i lkcift. Ad ur ndr ar d nnngd ɣ lkcift. Ma zad nnis kmm a Tiziri? Ɣar tsḥssat. Ma ra zzi iniɣ uggar ma s tennamt? Iɣ awnt nniɣ tɣẓanemt, ra knt id knadaɣ. Iɣ awnt nniɣ ur tɣẓanemt, ra kadeɣ didun rẓaɣ ixf inu. Ajjamt ɣan. Azmz rad d isbayn ma iɣẓan. Ay imal Ṛebbi, is d is mcackat ula kmmi? Is kmm a ta iḍerra ula ma s kmm infeɛ iɣ d is mcackaɣ ula iɣ d is ur mcackaɣ? Ak iɛmmer Ṛebbi s wafulki a Dda Lmadani. Ig tu lbdad nns. Ɣwinna Dihya, iɣ ka disn tsellmt, tḥasbt iḍuḍan nnm, mennaw ad am gisn iwin. Ur sul iɣ a mama ttawin, uggar n mad yad iwin. Nkki ditsn ɣ ucbar ayad, nkki han ur iyi hmmin s umya. Ssnaɣ is ur a issiwid ili g taseksut, mac iqqan kmm d ad tssnt man umu tkcmt. Ssnɣ ma mu kcmɣ. Ur as kcmɣ aylliɣ as ẓḍarɣ. Wanna igmrn uccn, ijjujad nit a igmr izm. Awa, ur sul iyi tflt mad ttinix a Dihya. Nkki yat ad riɣ as tt tinit, tinit asnt ula ntni. Nkki han zɣ ass ad giɣ yat ɣ ljmaɛt. Takat inu tla ṛṛay nns. Ajmuɛ an d yuckan ha yi ditsn. Aynna skrɣ nɣd aynna iskr yiwi, fruɣ t. Awa, ḥasb tajmaɛt nnm is tlkm a Dihya, kmm iɛawn Ṛebbi. Bizan, wa Bizan, ac tarɣi? Ac ta wa Bizan, yiwi k id nit Ṛebbi? Man timzgida ɣ d tssufɣt a ṭṭalb ur akk islmt ad tsllmt fad ad tsawlt? Ar sawalt ajjli x ṭṭrut aya. Iɣra bahra imma k ṣṣwab. Iyyih. Ɣunck ad sak nniɣ, hati beɛda imma iyi t isseɣran. Riɣ ukan ad iyi tfasrt yat twargit a ṭṭalb. Tawargit? Tawargit. Awa Bizan, tawargit. Kudna iqerreb lɛaṣr. Ur bahra ifulki yan ad tt ntfasar. Tssnt akk ma tskart? Ma rad skrɣ a ṭṭalb? Kudna tzri tẓallit n lɛaṣr, tlkmt iyi s uxrbic. Rad ak fasrɣ awd a Bizan kra hlli trit. Kzz, hiya ma xcayn ara axrbic? Ɛmr awa hlli nnit, ha nḥtajjaɣ k nit. Kzz a wddi, kzz, kzz. Ya kina ɣar lɣrḍ nk. Riɣ km a jedda, riɣ km usṭṭa. Hayn dark iɣ tzri tẓallit n lɛaṣr. Awa, ha yi qqrɣ srk. Waxxa. Ma tnqqrna? Sidi Mḥemmed, ggwiz, ggwiz, ggwiz. Ad ak ig Ṛebbi sslamt. Bismillah. Bismillah. Amɣar, ɣid ar tllit, ka kullu srk adwar. Mad ak n dar ijlan aylli kullu s ttekkit adwar a? Tajmaɛt tekka rgga ay amɣar. Tajmaɛt igan mamnk? Wa sawl as kul ṣṣif ɣ rgga ad. Wakk, wakk a Sidi Mḥemmed. Aq, ajmuɛ n Tihya d ma gigun tskr. Gan akk middn a iggin zund lwird. Mamu d aɣ tsflt tagar sliɛt? Ufiɣ n tifrxin ɣ dar lɛin, sldɣ asnt ar ddrnt tajmaɛt an. Man tifrxin a waccada? Illik d illis n ttajr d Tiziri. Mad nnant? Awa illik d illis n ttajr, ur tn issusm lḥal. Waynni Tiziri tufa nit lxaṭr nns tfrḥ zund nit a Sidi Mḥemmed. Imẓẓla ad ar tḥnnun gratsn. Is ma tskart? D ma iskr Ṛebbi. Zayd ittin ssnɣ ma rad skrɣ. Ma rad tskrt a Sidi Mḥemmed? Aɣ nnar wassa as d izggwar. Ar zzig-is. Tihya. Hay, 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 hay. Ṭṭalb. Ḥawl n dark ɣid izan iskizzitn, ssxsrn ak ula tigejda uxrbic a. Ajjin fllak ɣilad iskizzitn. Tajjt tigejda ula icumac, trrd lɛaql nnk s dari, tsflt i ma rad ak iniɣ. Ṭṭalb, ma iɣ aln nnk ffaɣnt d badlnt, ibadl kullu llun udm nnk, is yakk tẓẓmit nkki? Iga t lḥal. Acku ɣaylli rad ak iniɣ ar iẓẓmaw. Iga lḥal ḥcuma, ḥcuma, ḥcuma! Ḥcuma? Ma igan ḥcuma a ṭṭalb. Ad aɣ awd ur ij nḥaccem Ṛebbi. Cwur wah la lḥram-ad. Iga lḥal ḥcuma. Argaz zud kiyyi ha tiddi, ha lɛaql. A fllas tnum ma s ɣ dar ljmaɛ. Xtal ijja ur illan, ula ra s-t-iqbel ccṛɛ n Ṛebbi, ula ufgan. Manta d a ṭṭalb? I lmaraḍ u lmaraḍ. Max kiyyin ur tgit argaz? Ma t-innan a ṭṭalb? Inna-k. Kzza a ṭṭalb, tmani ghan tkessinna ɣ imi-nk. Ah, lxesran rri, tiwit-id ay ɣ ittaḍrt. Ah, nfulki ɣilad. Aynna ḥenna, aynna ḥenna, aynna ḥenna, nekki ixlan ma d az ajemɛeɣ ɣilad. Iṛebba awd iɣ ngiti ur taɣ tarwa-s, ur ak awd isul niɣ yat. Amma is tawar git la turit sul tfasrt, riɣ ukan ad ak-fkeɣ tarryalt ɣ lfutuḥ. Rad ak-fkeɣ 10. Qqen helli imi-nk. Hayyi. Awa ɣilad, gd ameẓẓuɣ-nk. Ad nit ssin a ṭṭalb. Iɣ nqqel s ufessay ad d-ikk dar kiyyi, is ra helli-k ɣ aḍr g uggar n ma tikka. Imik n lxaṭr rad tgit di luqt. Ma lxaṭr a s sul git itsiggilt. Aylliɣ ifta ɣad, aylliɣ iga tajmaɛt, ar tt-yaḍr ma imeẓẓin ula ma imeqquren. Iɣ s rak nqqel kiyyi, is ra helli-k ccmutit. Yak, hiya ur tas tt akk nga. Is ay ska sul ntsutul. Awa nekki beɛda, lhiɣ ar ukan kkateɣ s jjehd-inu. Awa mla ɣ zama tskert. Ha tajmaɛt ɣikelli tga. Ɣriɣ d ayt sidi ibizan. Fkeɣ-as lxaṭr, aylliɣ t-id kullu ssusseɣ. Luḥeɣ-as-n imik n lwaswas ɣ ixf-nnes. Iwa njemmeɛ ɣilad. Ma ɣ ittafeɣ ɣ ixf ma ikcem lwaswas ula lxaṭr ma isennukm lxennas. Wellah ar ɣin tlhid laḥam ya ṭṭalb. Ken wa ihdu Ṛebbi a lxaliqin ad Ṛebbi. Flati isul ɣar yan wass. Rad awen-afeɣ afessay. Iɣ d ɣar kiyyi, is ka ɣinna tessili taxsay gr iɣraḍ. Ur ndar kan niɣ kra ufessay. Wa igan ṣṣaḥt ay amɣar. Lxesran n ṛṛay-ad. Manza taktub ulli-nk? Manza lmluk lli s tn-itgan zund lxatem ɣ uḍad-nk? Llan! Ur d-isllaḥ! Walaynni xtad tiwi-yasen-d ttmam, tḥuddu-yasen tawuri. Walaynni nekki, Sidi Ɛumar, ssneɣ man tasga rad s-iskk. Waynna weddi tagella n lemliḥ ad aynna. Ak ss isnfeɛ Ṛebbi ay wiḥenna. Tessent aynna ma s-inna wacca n ṭṭelba? Ma s ak iwi inna utlifan? Inna-k yakk ur tgit argaz lliɣ tujjit inna-k aggik s limur. Ṣṣaḥt aynna? Wanna inna hat ur tumneɣ, ssneɣ inna izd ntta ur igan argaz. Mta tiga, in-as ay amẓaman ɣar yan wass ay issu yan umttul. Aylliɣ ka inna ikcem aseklu n tmesgida ar ireggem-it sidi-s. Kzz, kzz, kzz. Ih, mla d-izzur gma-k awzzal, ur ra k-id-issken ufus. Amar ad awen-iniɣ, nettat ur tenna kra ma iṣeḥḥan Ṛebbi wala tesker kra ma ihersen. Wayen a Dda Lmadani ra neg taḍsa gr iḍuran. Wah, ad nid ɣid nagel imariwen ɛan ckemmit, ar did nexs limur n temɣarin. Mrad is tella ddunit s wamar, talla Bukir iga sidi s ufgan. Tɣẓant a Dda Lmadani, illa ma ɣ tufya tmɣart mya urgaz. Ma ɣas lliɣ nffuɣ nekkin d igellin n baba-k, da iddarun, nemmaɣ da itugmmaḍ ad nfu aman. Ma nfl iga lɛemmar tiga bla ida ɣar timɣarin. Wayenni nekk agi s afus a Dda Lmadani. Ay hay, tammara nnun aɣ ddren wiyaḍ ɣilad ɛerrcen. Ufan-t-id tberred, ṣaḥḥa-yasen tyafut ɣar netni. Irgazen ur id-igan ftan, mun d ussan-nsen. Llan ukan sul irgazen, is as-nkat naqs turrugza. Mrad is ay tnɛal ufgan iblis negras d gmas, talla s twant kullu tɣawsiwin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Yak nniɣ-awen, iblis ar t-inɛel Ṛebbi ur as-tlaḥ ma iskan. Ayata, zeɛma kemmin ur ak-tfaqt yat? Zud mit? Tiziri, ur sul illa ɣ iggils-ns ɣar aɣilas. Xtad ur jut kagayin ula skreɣ-as leḥsab. Tili daɣ yat yaḍnin. Ma st igan? Irwas is as akk tɛemmer ixf-nnes. Max tẓrit jjun igʷzar lɛin, ula iẓḍar a nhelli fell-atneɣ iluḥ sslam. Tɣẓant a ta, tɣẓant. Mnck ad ɣid ikka ur jju t-nẓra. Tesleft a ccan. Awa hati ur ta jju iẓra tlaft, nttan ula nttat. Wallah ur t-ittawi ula tga-yas ɣ ṣaḥḥa. Ẓriɣ-kem zwi ma iḥawel lḥal. Messif. Aɣilas. Wahli, wahli aɣilas. Zayd ad am-d-awiɣ atay. Nniɣ ma innan haha, ziɣ d haha ka innan haha. Awa sfeldat-iyi a ljmaɛt. Nekki ɣilad ha iwiɣ-t-id, wayenni manzayn agannun. Ur kem iqadda uncur da Tihiya? Hati ɣar tugga-nnes, kafan-t. Ɣad ɣilad, xtad iggura kaf njemɛa. Imma xti lli izrinin, nzri tent-iwim. Yak a haha. Awa ɣila lliɣ iga ujmuɛ ɣikad, rad nldi tilli izrinin, wala tilli d-ikkan dat. Ma trit ad tlekmt a Tihiya? Ayenna yi-ṭṭfar ljmaɛt, fruɣ-t, ayenna ṭṭfarɣ i ljmaɛt, ad t-id-tefru ula nttat. Ma teṭṭfart i ljmaɛt? Ini-t ɣilad a Tihiya. Tamukrist-nna isker yiwi, fukkuɣ-tt. Tarmanin lli d-ikkis ɣur-s i umɣar, ad tzwart tḥaḍrem tifrxin. Ad nẓer ma igan aẓur n tmukrist-ad. Ṣafi. Tifrxin ka daɣ nsur ɣid ixaṣṣan, aɣ ɣid nsker ljmaɛt n tazzanin. Aylli nnu nniɣ nekki, Tihiya ur tenna kra ma ihercen. Inagan kra sgguten ar sdusen tugga. Ini ɣar mani kkan. Amma ssneɣ ma iẓẓan ɣ waya. Ma s ukan tennam a ljmaɛt? Awa labas, lliɣ d helli sul tknit ay amɣar, ar tsiggil tṣerri ljmaɛt kullut. Ma iga ujmuɛ ɣila? Ajmuɛ n feḍḍat. Ar tadeggat, iɣ tḥaḍrem inagan nnun, nẓri lma fessay, nẓri s tiyaḍ yaḍni. Gawrat! Mani tram? Hakka wa hak, hak, hak. Hiya lmadint nttat ɣilad rad aɣ immal managu ra nsnfassay ljmaɛt, d managu ra stt-nsmun. Iwa nfulki. Nekki Allah ihenni-ken, ggawrat neɣ tnekrem. Wayenni zɣ ass-ad, tanna d-iggran ur as-d-iwiɣ laxbar, ddnub nnun f iguyya nnun. Wa igan ṣṣaḥt, xtad ar d-issufuɣ askiwn. Allah ɛawn a Tiziri. Amin a Lḥusayn. Lḥusayn? Subḥan Allah lɛaḍim, kemmi dinna ka d isul ittinin Lḥusayn ɣ uḍwar-a. Awa kid as niqbel ass lli izwarn a Lḥusayn. Isaqsa-yi ukan g imu ɣilas. Managu? Idgam. Uhu, asfan. Irwas is daɣ ar tassaɛt lli. Mazza ma dark tga tjmaɛt ad a Lḥusayn? Is trit ayin taggat, neɣ d is trit ad tslkmt kra n tbrat? Uhu, is helli riɣ ad am-iniɣ, aɣilas hati iga yiwi s midden iɛdlnin, han hella gis ur tferreḍt. Max izal aɣ ittini tajmaɛt ad a Bizan? Bizan? Aha, kemmin ar tessexsart tajmaɛt. Ajj aḥ nnawal ma ifalki, ɣikli s tad lli nssen. Hati ssneɣ kullu ma illan gratun. Neɣ da tuti z Bizan aya, kz, kz. Hati ur as-tella tizrizi, izad li lḥess ufgan d laxbar-ns. Allah ihenni-k a Lḥusayn, iɛawn Ṛebbi. Amin a ḥenna Tiziri. Awa d awen a ḥenna ikemmel Ṛebbi s ufulki. Ana ɣwid ḥaqqan, ishel-iyi ur d akk laxbariyat. Sidi Ɛumar. Wa Sidi Ɛumar. Sidi Ɛumar. Ɣer ar tazzalt a Sidi Ɛumar. Iga ana mectardu, is ihenna lḥal? Irebba wedda Sidi Ɛumar, riɣ gik ayi tfasrt yat twargit aqqal itezziwiz mennaw ussan aya. Tawargit? Tawargit igan manik a mectardu? Aq tawargit ircen a Sidi Ɛumar. Ar ttmattaɣ, ar kullu ttaddumeɣ sidi. Timlsan war tent zemmeɣ, ɛemreɣ gitnt lmerj n waman a Sidi Ɛumar. Hey? Lmerj kullu? Talmerjelt lli xta lli lmyaḍi, xta lli llan unecken talgummaḥt. Ra s-tessent a Sidi Ɛumar, yak? Tella talmerjelt-an. Sul tt-iwanas. Xtanna? Aywa ka, tella. An nekk asers ɣ agayyu n wawd a Sidi Ɛumar, siɣ-d fell-a tibid yan lxelq iḥban udem-nnes s yawaddal. Tiddi-ns awd a Sidi Ɛumar zud tin-k, subḥan Allah lɛaḍim. Irwas-iyi ɣ tiddi. Ɣikelli ka wedda Sidi Ɛumar. Ar iyi-d-yaqqar inna-yi ḍfer-iyi. Aywa, tḍfert tiza? Awa cwur a Sidi Ɛumar. Izwar-iyi ḍfreɣ-t. Aylliɣ nlkem imi n tggurt n ugadir, inna-yi kcem zayd a sid lḥeqq-nnek. Aywa, tkecmt iz? Kecmeɣ a Sidi Ɛumar. Zɛma tiggurt n Adam Ccardu. Aywa? Ay gan ṣṣaḥt, ur sul ssneɣ nekki lxzin-nneɣ manwa t-igan. Kkiɣ ṭṭerf i tggura, ar tnt nurẓmeɣ. Tanna nurẓmeɣ, ḍren-d fell-as kra ixsan n bnadem, بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Laṭif, ya Laṭif, aywa. Ar talli yeggran, ffaɣen nit s kra ifassen ixsan a Sidi Ɛumar. Ilin ayen darsen awken. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aywa. Fertleɣ-as a wedda Sidi Ɛumar. Fertleɣ-as. Wa ḥeqq Rebbi a wedda Sidi Ɛumar. Ar ttazzaleɣ, ar ittazzal, ar daɣ ttazzaleɣ, ar ittazzal. Ma ittazzalen a Amcardu? Ixsan-an lli s ak-nniɣ ẓẓan giti. Llan ixsan-an. Sul ɛad ikka tfelles jrrt-nsen. Aywa. Yan imik a wedda Sidi Ɛumar, lxelq-an lli s ak-nniɣ irwas-k, irga kra n taḍsa, kra n taḍsa, kra n taḍsa, لا قوة إلا بالله. Zud tinnek. Hattin. Zud xtna, سبحان الله العظيم. إيه، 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 وخلقنا من الشبه 40. Aywa, aywa. Yan imik a wedda Sidi Ɛumar, alleɣ gis allen-inu, afaɣ-n udem-nnes iga wi waydi. بسم الله الرحمن الرحيم. Waydi? Ih, udem n waydi. Wayenni tiddi, wala iḍarren, wala ifassen, wala ṣṣaḥt, wala taḍsa, zud tinnek, سبحان الله العظيم. Aqa ma zzaɛna i tɣilad a Sidi Ɛumar. Tawargit-ad nnek ar ttini mas rad temmet tɣma n ur yaggugen. Sul rad temmet lmut i yiḍan. Tfu ya Sidi Ɛumar. Iggi-nk Amcardu lli ur iṭṭafn aqqan tisent. Sul tawargit-ad nnek, irwas is rad tṣḥu ɣilad nit a Amcardu. Hiya teqqel daɣ tizla a Sidi Ɛumar. Yak sul ṭṭef tifadn a Amcardu. Wayenna a weddi tamɣart. Ini nit amɣar. Tamɣart s tmidi urgaz. Wallah bla islaḥ taɣellabt. Ay ikkat lbeɛḍ, ar itegga taɣuyit. Ah yak, ɣar tnkert kullu s ukurayt, ɣar tis kullu gabd nzund ki. Ajli ki ɣ wanna isawal. Kunni ar s kra tzud-iyi ur tesfeldem. Ar kiɣ kunni d-lkem laxbar, tizi lli ɣ ra tgem taḍsa gr midden. Wayenna a weddi ar gik iqqaz wawal n ṣṣaḥt. Isnukm akk wanna t-ittinin. Wallah ihenni-kun. Ar d ukan tessyafam s tnnikmit. Allah. Sunfu a Dda Lmadani, sunfu. Ma d ak jayban a Ɣilas? Wallah a weddi a Dda Lmadani, ar d nit gigi trur lalla Tihiya rruḥ ɣassa. Sul ur ta tẓrit yat. Ɣaylli n ɣrix nekki ɣ wallen-nnes. Mra d is helli iga uzgen irgazen n lejmaɛt zud nettat, ikut wahli mani ra tlkem tmazirt. Ɣwi, ar tggan irgazen ɣar tizi lli ɣ rad biksen ad ssakwin tamazirt. Nekkin a weddi a Dda Lmadani, ar helli ad lli tteqqleɣ ma yi-ittizwiren. Ɣikan d yan ak isfelden. Lliɣ tefta Tihiya, lliɣ terẓem taggurt-an, ur asen sul illa ifessi lli gin ɣ myaren. Kker as neggut, awal-nneɣ ra idus. Wass ma teskart? Nɛam. Ɛqed agayyu-nnek. Han ur ra yili bla ɛla xir iɣ t-inna Rebbi. Sthennaɣ-k a weddi a Dda Lmadani. Baba, max ur tgawrt akka ɛemmer atay? Tfelt yadlli ɣ imi-nu mas sul imḍin kra n taḍfi. Max ma skreɣ baba ur as-d-iwiɣ laxbar? Tessent ukan ma teskert ula ma d fell-aɣ tessuyt. Ma kem iwin ad tḥadat bizan a leḥram? Nniɣ ma k-issuḥen a baba. Hakkak. Hiya ɣayad ɣila lli giɣ ijran ɣ jrad n kemmidit. Ur dar mi iga luḥlan yak. Nekki hati s tin ufiɣ ar nit taggazt tferxin ɣ lɛin. Ansi ma ggurɣ lekfen kem ula ma d fell-aɣ texzit. Wallah bla. Fissa ad ur k-ḥasslin. Awa ḥenna iẓḍar-am Rebbi. Nniɣ-am ya d irukkaten lli ilkmen. Cur ar kiɣ nzlɣ s uzenzer. Ad ẓren tirɣi. Hiya tra nukan s lluq dar umɣar. Ran kullu sul dar-sen lluq. Ar kiɣ as-nbliɣ, as sul ur tḥgaren win itnuqernin. Tidet, ur sar tkarr gurar ad tmt. Meqqar ssukfen ajeddig, ur sar ẓdiren, ad gden lfakal ay ssemɣi wayaḍ. Kemmi, aggimi g Rebbi sslamt. Kemmi ɣar ɛawni-yi gitsen. Ayin dim, s wul-inu d dduɛa. Oh, kmmi ɣilad is trit a nsag ɣad rgḥ axan? Ɣar nuqqr km, tirit akk a gitnɣ tskrt iɣyal. A wanna isyafan ixf nns is iga aɣyul, ur as ikkis yan a ishurri isfuqr. Hati llan ɣid aynna isllin tln imzgan s rrẓa, amma iga s aḥras, ar nit isbrdaq, abrdaq, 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 abrdaq. Awa kunni ɣilad lliɣ d ur sḥaḍrm tifrxin, han kra lḥukm ur illi. Ar ad nzri s ijmuɛn cddanin. Hak a wddi, hak, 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 hak. Aqx ta dis akk tra ggigan s lumur a ljmaɛt. Wanna ur issnn a isawl iɛdl awal, yuf gis a iqqn imi nns ad t uqqrn middn. Aywa tihiya. Anna rad tlmdt ɣ wawal, tlmdt ɣar ibiyzan ad turut. Iɣ d nucka ad nkkr d gratnɣ s tarwa, iggut ma ɣ ra nffuɣ, nɣ d ur nniɣ yat a ṭṭalb. Awa ḥenna, nkki bɛda ɣaylli iskr baba s taẓit. Kmmi bɛda iga yam lḥal ɣar taẓit. Nkki yak ur yakk ad siti yusi. Mra d is iyi ur tfuk aynna, Ṛebbi a issn ma ra iskr. Awa nkki ur ntamɣ is ra kullu gis nlkm ɣ unckan. Ma da trit yad libizan ula jjrt nns, ula da as tinit awi d kra n ṛṛemman? Yak ata, hiya nkki namutin kullu tluḥt ɣila. Awa ɣaylli iga Ṛebbi d ṣṣaḥt, nttan ayad. Kmm a tt id siɣ ijjurran. Afulki lli gitun skreɣ lli kkiɣ tasga nnan, ay d ittrrat ɣila s ungaẓ. Afulki? Wanna ra iskr afulki, iskr t ɣar ɣ ixf nns. Allah ihenni km za. Ilmmu s igiwr n mɣassa. Mra tẓrit kmmi. Nkki ssnɣ ljmaɛt iɣ tmun, ar ttismunaw afulki n tmazirt. Awa zzɛamt iggutn ad. Hiya ɣila trit ad tinit, nkkni ar aɣ d ɣid ismuna ɣ argar. Awa nfulki. Lamin, ẓriɣ k ɣar tfist. Is d nkki ka ra isawaln? Nkki ur ɣid, aylliɣ a ɣid taḍrmt tmɣarin. Ḥaca is nniɣ ɣikan. Waynni tayafut n tamunt nnun ad t ittinin. Amɣar? La, la, xtta d tkkes kullu gitun lfayt. Amma kiyyi ɣar tɛmmr k nsrs, tbark Allah. Ur ssnɣ max aylliɣ tggam i lḥal tadawnt badl. Ur a ttajjam yan a ikmml awal nns, a nssn ma ra yini. Iwa hada ɣwayyaḍ iskr srtnɣ aɣaras. Iffuɣ kullu luqr zaɣ d kiyyin a imikkan. Iɣ iga imikk nɣ iga kigan. Yan gitun a yan. Rrns ur as tkammani. La, la, ɣwi ɣassad. Is d mun ad aɣ mmullin? Ṣafi ɣad iruḥ daln. Aman yaḍnin a. Larya igra, ar tukan tfukkun lbeɛḍ n tikkal. Ɣilad nkkni, ur d nmun f anḍẓi. Mla ɣ iẓa Ṛebbi kmmi ɣilad ma f d ɣid nmun, lliɣ bahra tssḥmit ssuq s tamunt ad? Aseqsi lmliḥ tssnt as a ṭṭalb. Waynna trart f iseqsitn, ur tin gikk a nniɣ. Mac igum gikk ɣar ɣikan. A nẓr ma nskar i timmukrisin lli kullu issutln uḍwar. Hat anuṭ f ittṭɣ, ur a sul tuqqa yaman, hat imzgid ar can iɣurban nns, hat arga, ar ka sul tzluzzu yaman. Tallin kullu iggran, Agadir. Tuddm ka i tsura nns, lkmn ukan ayt tmazirt ma gis illan. Ggutnt laxbar lli mutiwin ta tihiya. Mani ɣ llan iqqaridn ma s a kullu nskar mayan lli ssnnit? Tiwizi, talli zd nufa iddan nɣ skrn s azgigan d wafulki. Tis snat, mqqar as tunft ay amɣar Agadir, ay tnnam itti umlak, ha ṭṭalb, ay iẓr ma iskar, iɣ ur iẓḍar umya, nawi d ma t yufn. Hak a wddi, hak, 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 hak. Ahya tawi? Waxt ad ẓriɣ ɣar ar iyi tnzl. Ɣaylli flla illan, nniɣ t. Tawalt ad d yuckan iɣ d nmun, kaygat yan gitun, a nẓr man afessay aɣ d yiwi. Wayna ur t-ismmum uɣrbu n tfeqqirt ad. Hey! Iwa xtta d rad aɣ d yiwi ttmam. Hiya ur ta akk aɣ d tiwi ttmam. Ma sul nsiggil uggar n ɣika. Ala tawi Ṛebbi is illa kra ufessay. Wah! Tlkm akk gis xtta d Agadir? Sura ɛibad Allah mra helli tgam ay ttasusn. Aq, iɣ tumẓ ɣ wawal nns, tmddis ad iḥfḍ Ṛebbi. Sul iḍfr-t lbeɛḍ ɣar ngin. Iṛebba wddi ɣur tqqnt aɣrbu-nk. Hati. Tikrkas-nk a ṭṭalb ur ssugrnt amya ɣ umnid n xttat. Wah. Lmluk-nnek, muḥal is gis nzuzin amya. Ar awi Ṛebbi ẓraɣ ma s ra nfukku jjrt Ugadir lli s kullu nurs. Nasi-d ma gis illan. Ahya tawi, issn ma tskr d iskr Ṛebbi. Ẓrat as kra urgaz ma s t-ismunan. Isḥrm fell-as ad tili d lejmaɛt. Bḥra jju tsawlt a bu uɣenbu. Iwa tjla yaf Tum Ccarḍu. Zeɛma nekki? La, la, ur tɛim ɣer ḥurma Ṛebbi ɣas lliɣ. Uhu. Ncallah ur nttafa ma k-yufn a ṭṭalb. Ncallah ur tɛim ɣer ur ittḥidi. Fad sti umccar d yadid lli st-yufan. Ncallah bla tsellekt a sidi Ɛumar. Ur a-giɣ sdik? Ɛumar, a weddi kad giɣ. Ay, ur d akk aḍwar, tsennukman striti, ajjniɣ di ccrek ɣ kuz iɣurban. Walayen a weddi, walayen a weddi, mamnk ara d-ɣar zik tacki. Aslawan takk iɣ di tessexdemt taqazbara-nnek. Tessexnawect. Ih, mck d wayd ara dak lli ṣaḥa. Aydi? Ax, tanaɣ tɣẓant ay amɣar. Srawan issaḍn. Ayda yawa. Akid helli beɛda yakk lḥal. Ayda? Ad awddi helli irwasa uɣenbu-nnek win ṭṭleb a Ɛumar. Mazza tennit? Ma dars illan ad t-ittini? Azekka rad as-t-id-nsiggel. Zerbizan! Wa beḥrar a nẓalla s midden tagut. Ufiɣ-n daɣ nekki yat tɣawsa dar izan. Icqa is as-d-tiwim laxbar. Ma s-tt-igan a Bizan? Usiɣ-d a sidi ḥenna uḥnin i yayzi, kkseɣ-as s iferrayn. Kur akk i tennam ma yejran. Ma yejran a Bizan? Lliɣ-as a sidi kkisɣ s iferrayn lli, utɣ-as rrec. Inna kkez, yakw iḍr. Kkseɣ-as s iḍarn n lgeddam. Utɣ-as rrec. Inna daɣ kkez, yakw iḍr. Kkseɣ-as s iḍarn n tuẓẓumt. Utɣ-as rrec. Inna daɣ kkez, yakw daɣ iḍr daɣ. Mennaw iḍarn anni ttɣaman? Aqs iḍarn n tɣerdin anni ttɣaman a Bizan. Uhu ya, kuẓ an sul ittaciḍn. Uhu, timidiḥt taki, is iga mrim igran, sin anni ittaciḍn. Kkseɣ-asn ula ntni. Utɣ-as rrec. Ɛawdɣ utɣ-as daɣ rrec. Utɣ-as nit daɣ rrec. Ur yuki izi lli, ula inna sul kkez. Ma zeɛma yeɛna ɣayan a Bizan? Ma zeɛma yeɛna? Wayenni lɛandak, hati ifulki yan iseqsan ur a ijellu. Yeɛna zeɛma iɣ tekkst iḍarn n tɣurdin i izi, hati ur as sul isseflid, ula ar as sul iskizziw. Wah inna a weddi, lɛilm ijehden ad daɣ a Bizan. Qmitet, hati ḥfan midden s tɣri, ur likmen ɣ unckad ɣ lɛilm. Merḥba s illi-s umɣar, ma ira lxaṭer? Ɣ ɣilas a sidi Ɛumar. Ɣ ɣusas? Ih, ɣ ɣilas. Ma t-yaɣn is takuttu? Hada gzum n tmeslit n slisit-nnit. Is d-nniɣ-am ɣikan? Ha, tnnit-iyi-d. Waxxa rati. Imma kra yaḍn ur am-t-nniɣ? Tnnit-iyi s idwalf, fkiɣ-ak yan d ubezgen n ḍḍamana. Rad ak-kemmleɣ wis sin. Tkemmelt-t-id za ɣila? Hada sidi Ɛumar, hati-t. Bismillah. Amma abezg lli ak-fkiɣ n ḍḍamana? Ma hiya tadfit nekki? Kullu ɣ anwi lemluk ay iga. Nekki neqqas kad giɣ. Nekki ur igi at winu. Ḍalb tteslim. Thenna lweqt, ixṣṣa ɣ ra tili lfayt. Ẓri zar sul tmucku. Zayd, han lɣaraḍ-an mi ttawqḍa. Nekk ra kem-id-ɣid-uraf baba mar ntaḥal. Ɛad-ik ur ɣid laḥu ssanad. Kẓab ḥerba sidi Ɛumar. Awa ur a tiri tamɣart lamin d lfqih umya. Rad tẓer zgella tihiyya imawen-nsen. Wellah ar iyi-gis-n tessusem mliḥ. Illa dars kra n wawal, ar nit ikkat zud lqurṭas. Awa tufa s utikin taseksut lli s-tt-yuman. Imma ggar sul umɣar d ixs lli igaddan d imi-ns. Wellah abla. Ula nekki d dda Lmadani, tebda-yaɣ ukan, nḍfer-t-nit ɣ uɣaras. Ar kayad lli ntelli ma d aɣ-gis nissentayn. Awa ɛallah a weddi. Ad teg lfal lxir s tmazirt, lliɣ tekcem lejmaɛt. Awa ha jmuɛa ad nsnal tiyya usga. Imma jmuɛa ɣ kidi ma taziri. Awa ɣalni la negra idik. Ki iẓḍan ad tt-id-tselkem tayli nra. Tasaɛt-nna tujjat, tzɛemt s duqqurt aggur n tgemmi-nneɣ. Ɣ-man ur yaggugn a taziri. Aka syafaɣ s ixf-inu giɣ ɣikelli gigi tra lweqt. Anka sul ur taggugt uggar n ɣunckad. Hati laxbar kan kullu tamazirt. Yak ur illi mad am innan kra? Awa lliɣ ifta lliɣ ilkmn laxbar ḥtta Bizan. Ṣafi, ḥasbt-k kullu aḍwar. Wahli, mck ad d-iwi laxbar. Ɣwan ur a istntal tad meẓẓiyn ula tad meqqurn. Waynni issn xtalli ra isslkm, issn xtalli ra issntl. Tigellint, illi-s n Lamin. Ay gan ṣṣaḥt, iḥawl-am lḥal. Maci kullu da as ɣ unckan. Is helli nniɣ iɣ iga zɣ nnaṣib-inu. Ḥasb aɣwil-as iga win mzɣ uskka. Ṣṣaḥt, ṣṣaḥt a sidi Ɛumar. Aya ɣilad is am thḍar. Ḍḍrubat n sidi Ɛumar ur a jjnjamnt. Ag ig Ṛebbi lbaraka a sidi Ɛumar. Amin. Iɣ tssnt ma tskart, alld imikk lfutuḥ. Tftut, tawit timcṭ i ixs d lɣṭrt i iḍarn-ns. D ya ikru igan aẓggwaɣ. Waxxa a sidi Ɛumar. Teslim. Bismillah. Teslim a sidi Ɛumar. Teslim. Awa hayyi ftiɣ. Shnna ixf-nm. Awa hada Nufl s iqndarn. Manik a ra t-skrɣ ɣilad ad bḍuɣ aɣwil-as f istisiyen mɣur? Acku am tasa tsallat a Ɛumar ɣ wanu. Ara mad skarɣ ɣar it-inu, nkki d tihiyya-nu. Sfld-iyi a ssi Bizan. Ɛlayn a k-amnɣ is gik iggura luqt lliɣ tnnit ssi. Waynni sgguri tazgart tajmmaɛt. Lḥemdulillah, ur gik ibudl umya amɣar. Awa, ad aɣ-yajj Ṛebbi ɣ ssbaɣt-nneɣ. Uhu, ḍalb i Ṛebbi ad ak-isbadl ssbaɣt. Ak tffuɣ tanikta lli k-imlkn. Man lɣaṛaḍ akk a nasi tuznt amɣar? Ɛafak awa ɛafak. Ar ukan tirit lɛaql-nk lbeɛḍ n tikkal. Iɣ iyi-tujjam, aywa kaki. Nna-ak a Bizan, max inɛib irra lukan bdda illa ngr Ṭṭalb d immi-k lalla Tihiyya, ur n-gisn tugzt yat? Ɛad, iggut man ɣ nukzɣ. Zud mit a Bizan? Awa ra sul grun s kra n tamaxt ihrcn. Nɣ sul igan nsn agr i waya. Ur n-tugzt yat a Bizan. Ini, ijju tesfldt i tayri n ccib? Uhu. Iwa hati nttat ayan. Ɣikann ad tgga. Ɣar iɣ d tḥurra, ar kullu tgga tamimt. Awa iɣ ntmaṭl, ar tgga f rẓiẓ. Iya ccib iɛṣan. Uhuy, awa uhuy. Awal uflla a Bizan. Usɣ nsrk yuṣṣay fllak Ṭṭalb. Ad asn dark sigglɣ tafqirt-nk lalla Tihiyya f ssunt n Ṛebbi d urqqas-ns. Iwa ma zza tnnit? Awa ad aɣ-istr Ṛebbi ar tagmmi n ssutra. Inna, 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 maɣ tllit? Hayyi ɣid a yiwi, ma k-yaɣn, mad ak-ijran? Qa ar d ukan sul tggrunt a inna ɣar ma ɣ a itɛjjab yan. Sawl awa sawl, han tbbit ifaddn-inu. Wa cura tesfldt i ma s rad am-iniɣ, qis rad gint akka. Yuzn sit umɣar lkmɣt-ins s tgmmi-ns. Awa iṭṭalla git a inna. La quwwa illa billah. Ay gan ṣṣaḥt nḥawl ɣ tjmmaɛt. Mad ak za inna? Sawl awa sawl, ini mad ak inna. Kzzi za inna ur a tcwart ad aɣ-iḥfḍ Ṛebbi. La ḥawla wala quwwata illa billah lɛali lɛaḍim. Aflla n wawal, hati ra km-inn isigl i Ṭṭalb ɣ dari. A yi-inn isigl i Ṭṭalb? Kzz. Mad a zza tnnit? Ɣikelli kullu ttinin middn a inna. Nna-as ixṣṣa zwar mcawar d tfruxt, aḥ, tfqirt. Awa iɣ teqbel, ad tn-ismun Ṛebbi, tamunt izan f tkcult. Kzz, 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 kzz. Mad ak za iḍhrn? Ma ɣ a itɛjjab yan a inna. Iṣṣaḥt a inna, tayri n ccib tlla yadlli, yak? Awa iɣ tt-id isgura umɣar ur ssinɣ. Awa ɣar ḥiyyel, hati rad d-ackin imsigglen tadggwat. Rad ḥiyyleɣ. Maca a Tawst. Zzayna. Tskert kullu ɣaylli s ak nniɣ. Hakka weddi, hakka ak s ṭṭalb. Awa sidi, tgit s tinṣṣaḥt. Ay ṣḥan, tɛemmert nniyt. Mi tiza ṭṭalb. Hati zzman ad ur iga lhedrt. Ad nit tɛemmert nniyt, sul d nniyt n wiyaḍ, ɣar am ak tejnejm, am ak tessendem. Mli iman-ik a sul gan laxbar. Awa, jemɛa ak d Bizan. Iwa ɛemmer ḥas tagayut-nnes aylliḥ tga ɛla xir. Awa njemɛa. Ur tad akk iruḥ ɣwanna ay amɣar, izad sul ruḥ n laryans. Wellah abla nzd kas ngaraɣ timilsit ad d useklu. Ssufɣet-id i tafukt ag gis tekcef. Ɛemmer wah lli nni talbakurad. Ati sas lli nni ɣa yesselkem laxbar i yinnas. Ya imikkatin, rad d-its njemɛa. Balak iḍher nekk yina ay amɣar. Zeɛma ra yi-tiri? Qis iga-as lxaṭru. Max ra sul tafzut ki? Iɣ tnit tnit ay amɣar. Allah mqqar kullu tkka ddunit ur t-ittafa. Waynni iqqan-d yad ssiwes ula ki ɣ ixf-nk. Iɣ d-kkiɣ nekki d lamin i usga, tkedd ula ki i wayaḍ. Zeɛma ay amɣar ad sawleɣ? Wa, wa kra ad ḥeccmeɣ. Wadid, a wadid. Aw ha cciba. D laḥta rric n lɛaqel. Aw hati tessent ukan ay amɣar. Tikkelt izwaren kayad. Ini, is beɛda tskert kra n lqabul niɣ d uhu? Lqabul? Ɣwinna yujad. Hayan. Hawaya. Hawaya d yaḍni, hawaya d yaḍni. Awal kullu gisn iḥkemn. Awa, a gis iḥkem Ṛebbi, d laḥruz ad tisent. Dak ma iɣ ur tsawalt. Sawel ini ma illan. Iwa inna riɣ ad am-iniɣ, a Ɣilas, ɣaylli gis ibayn, afulki ka illa ɣ ugayyu-ns. Awa lliɣ d iga afulki ɣ ixf-ns, ikkas-d lsas ɣikelli kullu skarn midden. Wellah abla ɣar nit as inna rad t-isker. Gigan-as naḥya, ad tinit da tskert. Is rad ukan d is tnkfat ɣ ibridn a lmanagu. Yak ur d is am inna ixf-nm gnɣ, qqnɣ imzgan inata, hati dari kullu laxbar-nm. Laxbar n mit a inna? Laxbar n managu ti tẓrit, d mani ɣ km iẓra, d mani ɣ a tmmiggirm, ula ḥtta ma s twargm. Awa inna. Awa illi ɣ ass lli immut baba-m ur aɣ d ifl tadallit. Ad ggalɣ ur as nslaḥ agabla, ad ur yattuyn d wafulki. Ɛad. A Ɣilas iga iwis n midden, walaynni ad daɣ ula bla daɣ. Sfeld-iyi amɣar. Nekki hann utɣ s jjhd-inu, waynni hati ggammiɣ ma d gis surriɣ. Iwa hiya manik za ɣilad? Ma s ak tenna nettat? Nettat ar ttini, ur tt akk bahra iɛjib ṭṭalb-an, ur smattaɣ i kan iga. Wah. Hiya ur ɣinn iffuɣ umya. Ya weddi amɣar, ɣaylli ak nn ẓriɣ, illa ɣinn yan ufessay. Ma t-igan? Iɣ trit ad testahl ɣimmi iṭṭalb s hakkak-ns, ixṣṣa izwar tft illi k izzman. Illi tunaruz? Iɣ ka trit afessay. Uhu, ɛad, ɛad. Ɣaylli irxanan, ahlli tqbel. Ḥasb ta is nit tqbel. Waynni azwar nẓer nkaḥ nekki d tunaruz. Fad ilmma s immi d ṭṭalb. Ɣir shenna ixf-nk. Ur thelli kiyyi takrrit ad teqbel immi-k. Ḥusayn, Ḥusayn, wa Lḥusayn. Nkr a iwi nkr. Lḥusayn. Nkr a wa ccada. Nniɣ-am rad tqbelt, rad tqbelt. Id is aɣ twargat a iwi nɣ d mi? Wa, akk, akk, inna ur aɣ tujjit adalli beɛda nẓḍer nkaḥ nekki lli mu iqbel baba-s tafruxt. Kkes-nni zayna. Nkr a wa illi aɣ in twargat. Han tizi ma ɣad lkmn medden ayad. Max ur tad uckan? Han yan. Ha wis sin, han wis kraḍ, 14, 14. Irwas is daɣ tura tcibant lli gan innatsn. Wa sidi, inbgiwn n Rbbi. Brrkat a sidi, brrkat. Skrat zund tigumma nnun. Waynni ɣ nn tfuɣm, tum ma s awn nniɣ. Ɛafak, nssnaya s tigmmi mqqurn azd nkcm. Ṭṭalb, ẓriɣ ka izggaɣ udm nnk s lḥcmat. Ur tent akk lli ssnt ula ar tkkant udm nnk. Irba wddi uf gik iɣ tḥcmt. Inna, wa inna, manzak mati, middn ur rmin ma tqqln s watay. Awa, a ig Rbbi tiɣawsiwin tisɛdayin. Amin, amin. Ṭṭalb, asmaqql izwarn iga wink, wis sin iga wi Iblis. Ɛad iṣḥa ɣikan lli s tnnit. Wallah a sidi, ar iḥsa ufrux ad laṣwar nns ziɣ tbark Allah. Ɛafak a wa Lḥusayn, ɣikan ad tggan irgazn. Ṭṭalb, riɣ a k saqsaɣ, ar yadlli bdda ttiniɣ a k saqsaɣ. Yyih a si Lḥusayn, saqsa. Mnnaw ad gan lfarayd n tẓallit? 16 a si Lḥusayn. Is nit tḥqqaqt mliḥ? Yyih, ɣiklli nit tḥqqaqɣ, is d imik ad aɣ d isrcn atay. Waynni, ma iṣṣḥawn taẓallit a Ṭṭalb? Nnit a si Lḥusayn. Had akk nnit nnk tṣḥa a Ṭṭalb. Waynni iɣ d ur tṣḥit nnit nnk zɣ lmyaḍi, sa lfarayd n luḍu, tsmt-asn 16 n tẓallit, hat ur tzunzumt amya a Ṭṭalb. Nɣ d kiyyin a Ṭṭalb ar tskccumt taẓallit bla luḍu? Si Lḥusayn, ma iga ɣ as ttinit? Had akk xtad nzri ak a Ṭṭalb acku iggut gis lḥsab. Amma ini, ma n ssunt ad d itturrin f lfrḍ ɣ luḍu? Xtan issn-tt umɣar. La, la, ur d kiyyi a igan Ṭṭalb. Nkk ur kullu lkmɣ unck nna ɣ tɣri. Yudakn, yudakn, yudakn. Lfrḍ a sidi iga-t ad tmsḥt agayyu. Ssunt lli d fllas itturrin, iga-tt ad d trart ifassn nnk. D lfrḍ lli fllak ittufraḍn a Ṭṭalb ɣass-a, iga-t ad d tkt iḍarn nnk anda ar itsiggl timmi. D lfrḍ lli flla ittufraḍn nkki ɣass-a, iga-t ad ak nnaɣ uhu. Nit iqqurn a Bizan. Ih, zad kra uẓru. Amma ini a Ṭṭalb, is tḥasbt iskfal n tgmmi n ɣliḍ i tkcmt mnnawt ad gant nɣ d uhu? Uhu, wallah ini s isn-tru ɣ lɛql. Awa lgma ugmim ad watay iɣ t-trit, tfuɣt tḥasbt, tḥqqaqt mliḥ mnnawt ad gant, bac ad sul ur turrit ad tent-tḥasbt. Nkk a tura ad kfɣ immi i Ṭṭalb la k ur iḥsin laṣwar nns s ukrraj. Tmun dik d uxḍar nnk. Hati nrẓa gis yaw ṭṭib n sskkar, as tin d ur nnk ḥtta sskkar. لا حول ولا قوة إلا بالله. Awal ga sul taḍsa. Nɛmr d nnit nsrqb, nall nit nxr s ignna. Ziɣ d aqccab n jjurrat ukan sul ɣ tallaɣt. Wallah a bla is ɣid nɛwwl f lxla. Ṭṭalb, prr, a wddi, prr. Ur a giɣ Ṭṭalb n mani? Yak kunni ka tid lli git iskrn. Sul s bzziz, nɣ d ttu. Fis ak itlf Rbbi uggar ɣik a tlft. Akk, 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 wad ira dax iga gri. Awa, ar iyi tnzzlm. Wallah ar d-giti tldim, ma f akn tigriz. Ma f aɣ tigriz uggar n ɣikad, alliɣ tgiɣ iskr ɣar Bizan. L'orientation n tfqqirin ukan ayan. Imar d ɣar Bizan, iga ɣar lmḥgn n wawal. Ar awa tfttut. Wallah amk illa ma igan lmḥgn ula ga ikiyyin. Aynna n gis ur tffit ur s iɛmr ula isslkmt. Ar tfttut. لا حول ولا قوة إلا بالله. Waynna wddi ḍḍrbt n lmɛllmin. Ur as ttinnit amyan ula iskr fllas. Nniɣ-ak xttan, rad asn-tkk ṭṭrf yan s yan. Ha Ṭṭalb iwala yan usga. Dar mi tantrit wala ɣila. Tlkmt wala ɣ lhulul iraḥanin. Waynna wddi as ak ad durn Ṭṭalb rrk. Nniɣ nit lxir n Rbbi. Yadlli s abdda sn ɣ ittẓalla ɣ tmzgida, am ukan bdda ittals. Hati ur yadlli iḥsa amya, iska ɣinn itlli tazzanin, ar sḥsawn iguya nsn s iguya nsn. Awa ssizwurn. Amɣar d Lamin ad aɣ t iḍmn. Nnan ak is tḥḍr ɣid ɣid ma ttaɣin kullu. Namn tn ula nknin adrim zgan. Ma d izi Ṛebbi ra tskart. Iɣ tsawlt taḥlt, iɣ tfist, ɣiklli ɣiklli. Ur d is kkisɣ lfayt ɣ irgazn a mammas. Ssnɣ. Argaz ɣ walli t igan. Tasga nna mu tin tswal a t iqqn gis asdrm. A irḥm Ṛebbi igellin lmurḥim. Ad tn kullu irḥm Ṛebbi. Amin a Ṛebbi, amin. Ur tḥtajjat mad am talsa. Argaz iɣ d ikka ya usga tk tmɣart yan, is ak a tdusni tamnt dusni ma la ixlf. Mac ɣwid lli nn iwalan awal, ur gisn anniɣ kra n tdusi. Ṣaḥa nsn ka salan. Hati ɣanna f riɣ ad tn nḥada. Ad salaɣ ṣṣaḥa nu, ṣṣaḥa n ma igan zud nkki. Waynni ḍrbet n taḍḍurt ad tccickit s tid mliḥ. Ur taẓrin yat. Ɣawn d izd argaz ay ixaṣṣan. Ur ssnn is tamazirt kullu txaṣṣa t i tirrugza. Azul a Bizan. Azul a wdda Ɣilas. Awa nniɣ ak a wddi ur tṭfar luqt i yinna kyat. Kzna. Qma xilla jju ma iṭṭfarn i yinna kra, ad as tfru ɣik ɣik. Uhu ya wa zɛma riɣ ad ak iniɣ, lalla Tihiyya tiwi d ttmam i iqeṭṭaɛn an, tg tm i tḥraymit nsn. Qad ar ttinin dar iguya nsn is ddrn ɣ tujjut, waynni ntni, ana igdn ɣ tujjut ar ɣi. Sfld i ad ak iniɣ yat tnḍḍamt lli fllas nḍmɣ. Tanḍḍamt akk? Ya. Awa zid iz. Ugin izan ad aɣ uqqrn g yan idwac. Rmiɣ ma gisn shussuɣ ula ma ntnyac. Tamunt nnun tatizzwa, naḥya tfti nnun a izan. Ar tẓẓadm ɣar iḥatan d iskizzitn. Tazzwit, ntta ṭṭayyaḍ, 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 skrn tamccaḍ. Ɛafak wa ɛafak a Bizan, ur jju ssnɣ is tgit amdyaz ar ɣassa. Qma x ur jju ak t nniɣ? Uhu. Imma is k tessusm ukan? La quwwa illa billah. Awa sfld i ad ak t kmmlɣ. Zayd. Tazzwit ntta ṭṭayyaḍ, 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 skrn tamccaḍ. Ar ittaddum s tmqqa n tammnt gin tasafar. Ad tnt yurun d ujjig, ad tnt yurun d ujjig, nttan ad kkant. Ar trusnt ɣar f tujjutin, kfint i ṭṭayyaḍ. Trus a win ukyif ufkkak mkda tram. Tasit a win ux tujjuṭ ar tjjawnm. Ula kiyyi ur ak tṭfar luqt yat a Bizan. Imma kiyyi ak ukan ur iṭṭfart kra. Uhu. Awa nniɣ. Awa middn ussan ad ur sul ukan illi ɣ iggi ils nsn abla ṭṭalb. Hata wa is iskr ma f a t ddran. Ismun aɣ d itsula nkni ɣ uɣaras. Ih. Lliɣ ukan imil a wddi ɣ lhna wanni ur itujjam. Tabaɣ ɣid laryan nnun, aylliɣ sul skr ḥtta udm ngr middn. Manaɣ jju yadlli tskrt udm ag ɣassa wis sin? Ur skarkst. Tɣẓant ay amɣar. Max wanna tn ddidun izdin, ad akk gis iẓr rrbeḥ. Rrbeḥ! Ar taddrt rrbeḥ! Tskrt yadlli agnfur nns. Mlat iyi ɣar matta ɣwad rad aɣ sul yamn, iɣ as nna hati ṭṭalb n ɣinna aɣ ittyumn ak ugadir. Aha tawi, izd is tram ad tkusum ayda n middn? Ha? Asqurri n wanna Ɛumar yad. Ilazm k ad tsawalt. War ara tawat isura n wayda n middn tḥuddum tikrkas ad nnun. Ma ra ng isafin? Isasan? Awa ɣinna sul gis nfl. Ih, ḥggwlak, ḥggwlak la ɛndak. Tsbbardam kullu ayda n middn ar sis tmntam nkki. War ara tawa ayda i middn. Yak a Ɛumar. Lɣdrt ayad a Ɛumar. Dda Lmadani ickad. Azul a ljmaɛt. Azul. Dda Lmadani. Dda Lmadani, ɛla slamtk a wa. Allah isllmk. Ma dak zaybayn a Dda Lmadani ɣalli jran i ṭṭalb? Ɛumar ad awn iniɣ. A issrbeḥ Ṛebbi Tihiyya lliɣ t id helli tsbayn ma iswa. A wddi hati ibayn yadlli lblan wahli mn managu. Walli ak zaybayn, max za ur jju t id tnnit? Wakk wakk a Dda Lmadani. Hati tssnt ukan yadlli mad aɣ iqqnn imawn. Tiksad ad aɣ kullu irurn tiɣurdin, gnt aɣ bayt tarɣt wada. Iga t lḥal a Dda Lmadani. Kaga tangit-nneɣ iksud s ugayyu-ns, ur isfaw ɣar agayyu-ns. Imma ɣ tsaḥ-ns aylliɣ ur sul inna nɣ ayamar i wayya. Wallah a sidi ur asn sul ntgga ma mu ttaddn. Awa ɛllah a wddi, a kwn d itwrri tirrugza, tgm kullu taɣuyyit f uzrf nnun. Nkki bɛda wallah ur sul tḥssaɣ, riɣ a wddi taɣamt-inu ɣ Ugadir, max is ra gis zedɣ i tumlakit. Awa hiya skka, iɣ tnna s ya wawal. Iɣ as id urran, Nẓr kra n ṭṭalb yaḍnin ma fllas izzeɛzamn. Matta ɣik ad tsmmrm a middn? Han ɣwin isawln ka tln s tkrkas n Siditun Ɛumar. Talla sbbar dan ma illan ɣ Ugadir, ra nsul gis tafm ɣar iɣurban d isasan. Allah a Ṛebbi, ma qqareɣ d aḍayet, inna-yi ma terbit, nniɣ-as Lḥusayn. Txlat ziɣ dayna, awa tsgnt is tadmin-nneɣ ad izrin. Ur tfrkt yat tɣawsa-inna, riɣ ukan ad am-tt-iniɣ, wanna ad iksud ɣad daɣ di tẓit. Sawel hella iwi, ma s-tt-igan? Yawas tenna-yi Tunaruz illi-s umɣar. Nebḍa Ṛebbi ma s ak-tenna. Wala inna, tenna-yi ɣar ad as-d-bbiɣ ya ugezzum zzeɣ timelsit n uɣilas. Wak wak, ma titra? Tzizayna da ɛebd Ṛebbi ur tcwart, ɣad d-yim zzerb. Ziɣ dat iṭṭalb ad as-t-iḍalben, bac ad as-gis isker iskirn, as-sul ur ittemnada bla nettat. Mazal skert kiyyi? Ih, qqen kiyyi hati ssneɣ ma yadli illan ɣ ixf n uɣilas. Ma gis illan? Wayla inna ḥtta kemmin, hat ur iɛemmer allen-ns abla Taziri illi-s n lalla mamma-s. Ɣanna f nniɣ a weddi d ixf-inu, aɣilas ur igi ma f a itɛedduyan. Taziri ḥtta nettat tgellint, tga-yas, iga-s ula netta. Meqqar kullu tga lalla mamma-s ẓẓaẓat. Sawel ka, mazal tskert? Is teẓrit agezzum udɣar lli ila uḥlas? Azegzaw lli. Yah, yah, illa. Awa hati ɣwanna ad as-d-bbiɣ. Awiɣ-as, nniɣ-as hat agezzum n lfuqya n ssaɛa. Qmax ur tefrekt uɣyul tigirat ad kudna d-ikka ssuq. Max can allen-ns ɣ tgemmi umɣar, ɣik aha. Hat iɣyal, ar tissan igrat-sen. Inna-k ḥenna-k. Ad awen-d-yekk Ṛebbi sslamt. Ad awen-ɣad ṭṭaleb. Awa, inegbiwen Ṛebbi a lalla mamma-s. Berrkat a weddi a dda Lmadani, ass meqqurn aya tɛedrem lweqt. Ur teḥtajat a lalla mamma-s. Awa Ṛebbi isemɣur-iyi uɣilas. Iḥaseb-iyi bedda zun d baba-s. Ula ḥetta nekki ar bedda ttḥasabeɣ zud arraw-inu. Ak isserbeḥ Ṛebbi a dda Lmadani. A idum Ṛebbi afulki, idum i d bab-ns. Niwi-d izmuẓẓal s darem, ar nsiggil illi-m Taziri i uɣilas, f ssunt n Ṛebbi d ṛṛsul-ns. Awa ma rad ak-iniɣ a dda Lmadani. Iɣ tga taɣamt-ns i ira Ṛebbi ɣ anck-an, ur illi ma rad as-tt-ikkes. Iɣ d zɣ dari nekki, ad ten-ismwafaq Ṛebbi. Awa, ar ntɣama dar tefruxt, anda s-tenna illan. Ur tennit abla tidet a mamma-s. Ur gis bas. Ar d ukan dis temcawart. Nekkni tajemmaɛt hati nenna-tt. Akud nna temcawaremt, nekkni hati ur nexṣer yat. Ad d-yawi Ṛebbi afulki. Nḍaleb-t i Ṛebbi. Awa ɣ taddaɣt tga ljdid. Ahya tawi, ma yeẓran iɣwid ɣass-ad aylliɣ nkullu ssikin. Irwas issul darsen ur illi udem, ass-ad itneɣ tnegibin. Ma ɣ jju yad lli iskren udem. Mra darsen illa, ur akk ra gigneɣ tlkem lweqt ɣ anck-ad. Nekkni, Ack-n id iɣ ngawn. Ra njmɛ a nini kullu aylli aɣ iḍrn. Wa sfldat, ad awn iniɣ. Ɣass-a ra ngtm i wawal ad. Agadir iqqan d ad t nrẓm. Kaygat yan gitnɣ ira taɣamt nns. Wah, tadallit ar managu? Yat, yat. Ur d yat f yat. Aynna f d nmcacka ɣ ujmuɛ ad, nttan a ra itwiskar. Nniɣ awn ɣwid ɣilad lli nn igguran ɣassad, irwas is illa kra ɣ iguya nsn. Aynna ra yili ɣ iguya nsn yili gis. Aylli fllatnɣ illan ra t nskr. Aynna nskr ɣ ujmuɛ ad rad asn t nsslkm, a yili ɣ iguya nsn. Ad ak ur nnan is aɣ nsn imur bla laxbar nsn. Tɣẓant a Tihiyya, tɣẓant a Tihiyya, tɣẓant a Tihiyya. Awa ljmaɛt, awal ɣikad a iga. Manwa gitun a ra iftu ad asn isslkm laxbar? Kiyyi a Dda Lmadani. Ur rad f ma k yufn a Dda Lmadani. Zid wa, zid wa, zwar lbṭṭa nnek. Amma ṭṭalba ur t id lli tgit. Ljmaɛt, ay trsift i waɣ-tt-id. Ṭṭalb. La ḥawla wala quwwata illa billah, ma d talḥalt ad gis tskrt ay amccarḍu? La ḥawla wala quwwata. Uggar a issahl a Dda Lmadani. Aqf-aɣ d iḍ iḍgan. Anniɣ tinna ar itskar, yasi timlsa nns. Awa ibayn igi tiskrt imitar n trewla. Ḍfrɣ-t, aylliɣ t-id-umẓɣ. Nniɣ-as zwar d isn ḥisibn. Acku ma itxun ad war ssurksa ɣar imikr. Ɛafak a amccarḍu. Taḍurt ad ajju tskrt ma ifulkin. A wddi, ur a ujjn id wacca d iwn nfulki wala ḥtta nfulki d iguya nneɣ. Awa labas bɛda lliɣ tfrkt i ixf nnek. Wak, wak, rẓmat-iyi a wddi bɛda ukan tjmɛm. Ssi Ɛumar, a gik Ṛebbi lḥess yat tkrit. Rẓm-as ay amccarḍu. Yuda-d ɣ tkrrayt ad lli fllas izrin. Zeɛma a Dda Lmadani? Ɣar rẓm-as, illa sul dars lḥsab. Zayd nsul ɣar xta, zayd nsul ɣar xta. Awa xta ad igan iqqs iɣirdm, iccig lgizm-as. Sawl a wa sawl iɣ ra tsawlt. Imma iɣirdm iwn ula iffaɣ ɣ tgamt n kullu. Awa ma rad awn ttiniɣ. Ḍfrɣ Larya umɣar d Lamin, alliɣ iɛma ṭṭmɛ iẓri-nu. I win iyi-d-nnan yat tgt ṭṭalb. Ḍfr taɣarast-nneɣ. Nqqen-t gitun. Gigan d isggwasen ayad. Awa had laxbar ar d-ittffɣn, aywa. Agadir ur ittumlak. Ur iɛemmer. Kullu ɣaylli gis illan, isbbar dat umɣar d Lamin. Hakkak. Gan-as agri. Ɣayan af a nbḍḍa ṭṭln s lmluk. Waynna wddi d wacca yad. Lliɣ bdda disn. Waynna ur jju ssnɣ managu as d-nbbar zun ḍḍrbat ad. Awa wallah ur tt-igis n ictta wakal. Wah, ixṣṣa fsus umɣar ar fllas nxlu tigmmi lliɣ ur ad dsnɣ akk. Wah ya tawi. Sxdmat ɣar lɛwaqil nnun yan imik trẓnm. Wallah ɣass ad ar d-nasi rruḥ nns. Yan a ittasin rruḥ ar t-itẓẓu iga d bab igenwan. Akkn ur imlk unufl. A sis nftu ɛad mcacka xdditun gis. Waynni ad trẓnm tfim lxaṭr. Ffaɣ da a xta. Nɣ d usul tskrt udmas ad nɣ tmiqal. Wa amɣar, ffaɣ da nfukku ma kullu trwit. Ṣṣurat a ljmaɛt. Bbahra ur bbabren iguyya-nnun, tlhum ɣ traɛit. Sin middn a rad dars ikcm. Awin-d laxbar ma illan ɣ ugayyu-ns. Tɣẓant a dda lmadani. Ukan ilmma iɣ yugi ad didnɣ ifukku, nẓr ma nskar. Awa, ur ra naf ma k yufn a dda lmadani, kiyyi d lalla Tihiya. Ma s tnnam a wi? Ṣbrat, ṣbrat. Yallah a Tihiya. Aywa ṣafi, ɣikad as tggrit ay aqṭṭaɛ. Yuda Tihiya. Ɣalli ijran ijra. Iguma aɣ gis ɣ unckA. Rad nswingm s lɛaql-nɣ ma ra nskr. Tɣẓant a dda lmadani. Numn s bab ignwan. Fssat a ljmaɛt, fkat lxaṭr. Man lxaṭr sul tsiggil lalla Tihiya ɣ umnid n Mamud kullu niwi laxbar? Ṣṣurat a ljmaɛt. Amɣar yut bab ignwan. Tḥkm gis tagat-nnun. Ur sul dars illi iles lli s aydlli ittini gar awal, wala illa dars ufus lli s aydlli ikkat. Ɣalli ijran ijra. Rad nswingm s lɛaql-nɣ ma ra nskar. Awa lɛjb ad dari tgam. Mlat-aɣ a sidi kunni nit ma ra ittwaskar. Ur darnɣ ma nskar uggar n ɣikad. Ɣaylli istahlla imaggar dis. Tɣẓant a lalla Tihiya. Waynni imma zayd a middn lli iččan. Iẓḍar Ṛebbi ad t-ixelleṣ. Iɣ nbikks tuggas-nneɣ, nbidd yat tiddi, nga afus ɣ ufus, nrar-d ussan n twizi. Tɣẓant a Tihiya. Ra nrẓm Agadir. Ayenna n gis nufa, iga kullu winnaɣ. Wanna mu iṣaḥa kra, ad t ur issentalf wanna mu ur iṣaḥa. Nawsi gratnɣ. Ma za tnnam a ljmaɛt? Wa tɣẓant a lalla Tihiya. Tɣẓant, wa tɣẓant a lalla Tihiya, tɣẓant. Wah ya tawi. Amma mi drus ad ugrsa. Ajj-t ad as ixelleṣ bab ignwan. Ad t-inɛel Ṛebbi. Wa ṭṭalb, wa ṭṭalb. Cura bakkan lli tmɣan. Wa ṭṭalb. Cura wa Ṛebbi mani tɣawal. Wa ur da qqin fassay ujmuɛ. Bak ur dir taɣamt nnig Ugadir. Ur awa giɣ nekki kra n ṭṭalb ula riɣ kra n taɣamt. Agadir akken gis iqqen Ṛebbi, ar kullu tg tanikt. Cura Ṛebbi, wa ur da qqin fassay tawargit lli zagni. Baraka ar ḥrma da kkurn ddɣ. Ki iga yak lḥal sul ɣir tawargit. Awa, tabɛ-iyi da. Kzakz! Ay, kad msarni ɣumran-nnek a Ɛumar. Wayna! Wayna! Wa ljmaɛt! Ad irwel daɣ Ɛumar! Wayna! Wayna! Infassay lbaḍl idda lḥeqq ikka fell-as, yuḍḍ uẓenẓar uzrf ibridn fassayn tillas. Gin ilmma middn zud iḍuḍan yawf usayan, mcackin d rẓmn Agadir drun lxir lli gis illan, asin imḥḍarn tillwaḥ ar daɣ aqran, dar ṭṭalb dar lɛilm d lḥadit d tfsir n Lquran. Ifrn Ṛebbi k-ikr ɣ imndi ifrus izrfan. Ilili aqqin ɣ mddn myawas f ṣṣaḥa ili ttawil, iɣ munn ifassn f uẓuẓi ur asul issiḥil. Afella wawal middn gan yan, tili ta lemɛawnt, turri daɣ lḥanana s ulawn, tummert tmazirt. Ilint tmeɣriwin, tɣuri d leɛyaḍ d tneggift, ili lferḥ iggutn d laqdam n lxir d trezzift. Yurri-d wawellu s uḍref n kfeska yakal, munn imuran myiwisn f zzman, tedder tmazirt ɣ lehna d laman.